Сарсыардаттан сырдык хана арыаллаатын баргытын үөрү кыымойуммут күннүн сүрэ хайахандардын күндү мааны көрөөччүлэрбит үтүө хасырданан. Күһүҥҥү алыптаах, аптаах үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит күн бэһээҥиттэн саҕалаан дьэ саҥа дьыллааҕы аптаах бу үөрүү-көтүү, хандар кэтэһии, дьол астырайнета хас биирдиитигэр кэллэ. Оннук онотон күн бэҕэһээ бу кыһын саха иһитин саҕаланар бэстибээл чэрчитинэн улуустарга, нэһилиэктэргэ бу Дьокуускай куорат киин болуоссатыгар харыйабыт уот умайбыта. Ону тэҥэ дьэ наһаа үчүгэй дьон-сэргэ бары олох үөрэн, көтөн, дьоллонон сотору кэминэн биһиги бу араас улуустар харыйаларын, хаартыскаларын эмиэ көрдөрүөхпүт. Эһиги эмиэ биллэн турар хаартыскаларгытын илдьиттэргитин ыытаарыҥ. Биллэн турар кыаллар табыллар буоллаҕына бу үтүөкэннэ хас сыарда биһигини кытта тэҥҥэ уһуктуун, сэргэхсийин диэн ыҥырыах этибит. Бүгүҥҥү биэриини Роман Алексеев, Нюргияна Ботуева салайын ыытабыт. WhatsApp-ыт нүөмэрэ биһигини кытта тэҥинэн үлэтин саҕалаата. Экраҥҥа нүөмэр суруллан турар. Бу нүөмэргэ эһиги сонуҥҥутун, илдьиккитин күүтэбит. Хасырдаттан сэргэхтик уһуктабыт, тыллаҥныыбыт, уугутун ханан уһуктуубуккут буолуо диэн эрэнэбит. Бүгүн дьэ олус элбэх эрэннэрэр кэрэ күн үүннэ. Билигин хасырдааҥы күн-дьыл туруга. Саха иһиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн хасырда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга Хасырда 38-39 күнүһүн 29-31 градус тымныы турара күүтүллэр. Илин эҥэргэ бүгүн хасырда 34 күнүһүн 29-37. Соҕур улуустарга бүгүн хасырда 23 күнүһүн 18-22. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн хасырда 36-3 күнүһүн 30-35. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн хасырда 35-2 күнүһүн 25-4. Арҕаа улуустарга бүгүн хасырда 26-33 күнүһүн 24-29. Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн хасырда 31 күнүһүн 29-37. Дьааҥыга бүгүн күн хасырда 4-4-8 күнүһүн 32-2. Хотугулуу-арҕаа улуустарга бүгүн хасырда 34-3 күнүһүн 31-1 градус тымныы. Дьокуускай куоракка бүгүн хасырда 36 градус тымныы, алгын баттаҕына 705 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хоту диэкиттэн хайысхалаах тыал түһүөҕэ, күндэҕэ 2, күһүрэр түгэнигэр 5 метрэ түргэннээх. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 29-31 градус муҥутаан тымныы турара күүтүллэр. Хасырдаттан үөрэ-көтө уһуктабыт, бу күҥҥэ эһиги элбэҕэй эрэнэр күҥҥүтүгэр былааннаабыт сыал-сорук олоххо бүгүн хайаанды киирдин. Бүгүн ахсынньы иккис күнэ, бүгүн Арассыыйаҕа баан үлэһиттэрин күнүн бэлиэтиибит. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир, түбүгүрэр дьоҥҥо идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэ. Оттон бүгүн аан дойдуга кулуттааһыны суох гыныы күнэ бу бэлиэтинэр эбит. Итиэннэ оттон күн бүгүн бу чэппиэр күҥҥэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн күн сирин көрбүт үгүс элбэх биллэр-көстөр дьон-сэргэ эһиги өттүн эмиэ өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо төрөөбүт күҥҥүтүн бэлиэтиир буолуохтаах. Онон бу үтүөкэннээх хасыарда эһиэхэ үтүө эрэ тыллары тулаҕытыгар биһиги баҕарыах этибит. Илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыыта тураарыҥ, онтон билигин хасыардааҥы сонуннары көрөбүт. Эфирге Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарданан. Булуҥ улууһугар Тикси Найба учаастагар кыһыҥҥы суолунан 30 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналарга сырыы көҥүллэннэ. Онуоха республикатааҕы массыына суоллара салалта сорудаҕынан Восход тэрилтэ кыһыҥҥы суолу техническэй өттүнэн сөптөөхтүк туһанары хааччыйыахтаах. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль иитинэн республика араас муннугар саҥа дьыллааҕы харыйа уотун уматтылар. Дьокуускайга Ленин болуоссатыгар республика сүрүн харыйатын уотун уматтыы сиэригэр Чысхаан кытынна. Киин куорат олохтоохторун сэргэ үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Россия кэккэ регионуттан кэлбит ыалдьыттар эмиэ кытыннылар. Оттон быһа биэриини Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания, Якутия төрүт 24 телеканал уонна биһиги социальнай ситимнэрбит көрдөрдүлэр. Харыйа уотун Чысхааны кытта Ил Дархан Айсен Николаев уматтылар, мустубут дьону республика бары олохтооҕун Великэй Устюгтан тымныы кырдьаҕас эҕэрдэлээтэ. Маны таһынан хас да улууска, куораттарга Саҥа дьыл сүрүн бэлиэтэ харыйа уотун уматар сиэри-туому трансляция көмөтүнэн быһа көрдөрдүлэр. Раз, два, три, елочка, гори! Бүгүн Сахабыт сирин дьэрэкээн уоттардаах харыйаларбытын уотунан сандаартыбыт. Ол курдук эһигитини барыгытын кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлээтин буолуохтун. Баҕарыам этэ эһиэхэ чэгиэн чэбдик олоҕу, сырдык ыраас халлааны. Кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан! Оттон бу фестиваль иитинэн Якутские моржи кулууп дьоно 30 кыраадыс тымныыга тахсан сөтүөлээтилэр. Быйыл баҕалаах ахсаана биллэ элбээбит. Санатахха, тустаах кулууп чөл олоҕу тарҕатар соруктаах сыллата араас хабааннаах тэрээһини ыытар. Оттон бу сөтүөҕэ экстремаллар өссө муус туруон инниттэн 202 микрорайоҥҥа бэлэмнэнэн саҕалаабыттар. Саҥа дьыл саҕана «Закаленная Россия, здоровая страна» бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттар былааннаахтар. Сөтүөлүүргэ олох астык, доруобуйа туһалаах диэххэ, чэгиэн буолаат, туохха барыта уһуктар. Бары чэгиэн буолуҥ, чэбдик сылдьыҥ. Аам-даам тымныынан, будулҕан туманынан бурҕачыар ахсынньы көктөннүбүт. Саха итэҕэлинэн ахсынньы, билгэ хаан ыйа. Күн улам кылгыыр, сырдык уһуна 6-7 чаас буолар. Ахсынньы сүрбэ биирэ күн кыһыҥҥы туруута саамай кылгас күн, ол кэннэ сүрбэ бэһистэн уһаабытынан барар. Ахсынньыга айылҕа иһийэр, утуйар, ол иһин былыр остуоруйалаһаллара, таабырын таайсаллара, олоҥхолууллара. Бу ыйга киһи өйө-санаата тобуллаҕас буолар, анаарар, ырытар дьоҕура күүһүрэр. Оттон норуот билгэһитэ Тускул этэринэн ахсынньы былырыыҥҥы сыллааҕар быдан сымнаһыар буолуоҕа. Мутук тостор тымныыта биирдэ түһэн ааһыаҕа. Ахсынньы ый үһүс декадатыгар 20 чыыла кэнниттэн бу Өймөкөөҥҥө 60 градус тымныйыаҕа уонна Ытык Күөлгэ эмиэ 60 градус буолуоҕа, ити Амма тардыыттан, ону таһынан бу Чурапчыга эмиэ итинник тымныылар буолуохтара. Онтон атын улуустарга бу Өлүөхүмэ диэки соҕуруулар улуустарбытын төттөрүтүн манна ыһылыйар. Манна ахсынньы ыйга үрдэ улахан былыттар кэлэллэр, ол былыт охсуутунан сибээстээн манна ортотунан 30-20 эрэ градус буолуоҕа. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ улахан тымныйыы уох, манна 5 градуска тиийбэт. Эмиэ манна ыһылыйыылар бара тураллар, ити циклон кэлиитинэн сибээстээн. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэри кэпсээн кэһиилэннин солун сулуспатын үлэһиттэрэ ити курдук эһиэхэнэн көрөөччүлэрбитигэр сарсыардаан хоһунуннары бэлэмнээн таһаардылар. Көрөөччүлэрбит тута саҥа дьыллааҕы күн бэҕэһээҥҥи бу харыйа уота сандаарбытын туһунан хаартыскаларын олох аҥаар кырыттан ыытан киирэн бардылар. Онуоха бу Кэбээйи Кэбээйи улууһун Сииттэ биһиэхэ хаарскаларын ыыппыттар. Көрүөххэй. Дьэ бу курдук аха араас бу маскалары, маскарадтары кэтэннэр, оҕолор барахсар дьэ үөрэ көтөннөр бу тымныы моруоһу кытары хаартыскаҕа түспүттэр. Мантан даҕаны өссө элбэх хаартыскалар кэлэ тураллар. Сотору кэминэн бу курдук саас-сааһынан көрдөрөн иһиэхпит. Оннук. Хаарыскаларгытын үллэстиҥ. Хаҥа дьыллааҕы настырыанньаны биһиги телевидениебит, биһиги биирибит нөҥүө бар дьоммутугар эмиэттэн тиэрдиэххэйин, иҥэриниэххэйин диэн ыҥырыах этибит. Онно билигин эһигини сарсыардааҥҥы сэрээккэҕэ атаарабыт, чэпчэкитик таҥнан, сэрээккэни тэккэ тэҥҥэ оҥоруохха диэн ыҥырабыт. Көрүөххэ. Уска харар дида. Чүө садынан күндү чүөх күөх экраны көрөөччүлэр, эһиги бүгүн асар да үлэҕитиэ барагытыгар эрчимнээх хамсаныылары эти-хааны эрчийэхпит. Бастакыннан төбөбүтүн эргитэбит, бастаан уҥа өттүгэр, онтон хаҥас өттүгэр. Онтон уҥа илиибитин үөһэ көтөҕөбүт, уонна хасыйдыбыт хаҥас өттүн, уҥа өттүн. Онтон уруку илиибитин түөспүтүн иһэр, онно эмиэ махи. Илиибитин өттүппүтүгэр, онно наклон иннигэр оҥоробут. Онтон уҥа өттүттэн. Онтон выпад. Отстанырабыт хаҥас өттүгэр. Онтон биир дьиэ тахпытыгар ыстаныы хаҥас өттүгэр бастаан уонна Онтон уңа өттүгэр уонна. Манан бүгүҥҥү дьарыкпыт түмүктэнэр, чэгиэн чэбдик буолун, спорду таптаан, спордунан дьарыктанын. Хасырдатын ити курдук сэрээккэлэри эһиги үтүктээриҥ уонна билигин сэрээккэлэри көрөөт даҕаны тута тэттик сонуннарбытыгар тохтуубут. Күндү көрөөччүлэрбит тэттик хонуннарбытыгар биллэн турар аан дойду интеллигенция сонуннарын сүүмэрдээмит бүгүн эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрэбит. Ол курдук хонуммутун бүгүн биһиги Таиландтан саҕалыыбыт. Таилаҥҥа эбизиэнэлэр бэстибээллэригэр 2 тонна фруктаннан күндүлээтилэр. Таиланд Лопбури киин тыатыгар пандемиянан сибээстэн 2 сыл тохтоон баран бу бэстибээл ыытылынна. Эбизиэнэлэргэ сүгүрүйэн дойдуга туристары угуйалларыгар, сэргэхситэллэригэр махтаныы сүгүрүйүү бэлиэтэ. Бу сылга тэрийээччилэр сүүсчэкэ макакалары аһатарга 3 тыһыынча доллары бараабыттар. Сылын ахсын маннык фестиваль ыытар эбиттэр. Онон бу тохтобул кэнниттэн дьон сэргэ хараҕынан, сирэйинэн көрдөххө ахтыбыттар эбит маннык фестиваль. Онон эбизээнэлэрбит дьэ тото хана 2 тонна курдук фруктан иһиэн абыраммыттар. Аны билигин уран тарбахтаах худуоһунньук маастар туһунан кэпсиибит. Ол курдук бу таах турар сиэмэн блоктарын уруһуйдаан тилиннэрэр бэйэтэ эмиэ ураты талаан буолар. Онуоха бу 3D анам анама бу граффитины оҥоруу сыалай бэйэтэ эмиэ искусство үрдүгэ буолар. Онон дьэ бу турар көннөрү турар истиэнэни кинилэр бу худуоһунньук тилиннэрэн бу курдук бэртээхэй уруһуйдар оҥорор эбит. Дьон хайдах курдук уруһуйдуурун көрүҥ, киһи өттөн дьиҥнээх масына курдук көрөр буола көрүҥ бу. Отойдаан истиэнэни киһи омос гынан көрдөххө бу ми автобус курдук турар ди. Эрээр өттөн бу мантыкпы бары хуга истиэнэ. Хөп, тиди курдук билигин биһиги Красноярскай крайга тиийиэхпит, онно хаамай уһун Россияҕа кирилиэһи оҥорбуттар. Кирилиэс 1683 үктэллээх Торгашинский сис хайатын дабайаҕын уһуна 1,5 километр. Кирилиэһи дабайарга быһа холоон 40 мүнүүтэ буолар эбит. Бу кирилиэһи күн бэҕэһээ үрэхтээтилэр, арыйдылар. Онуттан буолохтоох дьон этэринэн өр күүппүт кэтэһиилээх тэрээһиннэр эбит. Тоҕо диэтэр өр тутуллубут эбит бу кирилиэспит. Онон дьэ Россияҕа самый уһун кирилиэс бу биһигиттэн чугас сытар Красноярскай крайга баар эбит. Онон баҕар биһиги даҕаны хаһан эмит тиийэммит ини дабайыахпыт турдаҕа. Өрө дабайыахпытын сөптен. Тетик сонунарбытын манан түмүктүүбүт, онтон салгыы күнү былаанныырга, сөпкө аттарарга, сулустарбыт тугу түстүүллэри, сүбэлииллэри гороскоп. Қой бәлеләқтер тапталга биленерге ордук табыгастаах күн үләғар тусолоққор жылғы хан аяғынан бөләк туғақ күтер. Оғыз бәлеләқтер бу күн серәқтәқ болуқынады ден сулустар сүбәлелер. Чугас жоңын кытта өйдөспәт түгән тақсыын сөп, ирсәңе кирен бериме. Игерелер тулурдақ буалы бардыгар холкутук сыһаннас, ылбыт кирбигинен дуғуян халбат ураты майгыгынан әлбәғі ситиһең, қарчыгын халтайга барама. Арак бәлеләқтер, табыгастаах күн былааннаабытын олоққа киирере бэйҕиттэн эрэ тутулуктаах, сылайбыккын умун. Хахай бэлиэлээхтэр чуҥкуйар диэни умнуоҥ, дьону кэрэҕэ угуйуоҥ, сынньалаҥҥын дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Кыыс бэлиэлээхтэр былааныҥ олоххо киирэрэ уустук буолсу, саҕалаабытыҥ барыта мэһэйдээх, онтон толлума, өрөйөн, чөрөйөн биэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр сыыһаларгын көннөрүн ыарахаттарга бэринимэ. Барыта бэйэҥ илиигэр, тас көрүҥҥэр уларытыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына, куттаммакка ылыс. Скорпион бэлиэлээхтэр сүүрүк устун устума хас биирдии хардыгын үчүгэйдик толкуйдан. Охчут бэлиэлээхтэр бүгүн болҕомтоҕун үпкэ-харчыга уур, тугу эрэ сүүйүөххүн сөп, баҕа санааҥ туоларыгар саҥа кыах үөскүөҕэ. Чубуку бэлиэлээхтэр хайа да түгэҥҥэ санааҕын түһэримэ, уруккуннан олорума, бииртэн бииргэ ойуулуургун тохтот, эйигин кытта доҕордоһун баҕалаах үгүс, улаатымсыйбакка билсэн ис. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр чугас дьоҥҥор олус эрэнимэ, бэйэҕэр эрэллээх эрэ буоллаххына араас кыһалҕаны быһаарыаҥ. Балыктар барытын хонтуруоллуу сырыт, ол эрээри барыта эн баҕараргынан буолбатын өйдөө. Бүгүн хорсун, соһуччу хардыыны оҥоруоххун сөп. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук сулустарбыт сүбэлэрин биһиги иһиттибит, онон бу сүбэлэр эһиги олоххутугар күн бүгүҥҥү балаһыанньатыгар сөп түбэһэр буоллаҕына, бу сүбэлэрин оттон иһиттэриҥит күҥҥүтүгэр кыайыылаах буолуҥ. Бэҕэһээ эдэриттэн эмэнигэр тиийэ дьон сэргэ бары харахтара уоттана түстэ. Сахабыт сирин бүттүүн үрдүнэн кэтэһиилээх, долгутуулаах бырааһынньыкпыт. чугаһаан иһэрин бастакы тыына билиннэ, ол курдук Ленин болуоссатыгар бу курдук харыйабыт сүрүн уота харыйабыт уота дьиримнээтэ. Сандаарда. Сандаарда. Бу манан хиэттерен бу Дьокуускайы, оту бу фестиваль чэрчитинэн опсанан Дьокуускайтан бу хаҕаланан, Өрөсүкөбүтүн тилийэ көтөн бу курдук Покровскайга, Үөһээ Бүлүүгэ, Нерюнгрига, Дьокуускайга, Усть-Ньаараҕа, Орто Халамаҕа, Бэстээххэ, Хунтаарга, онтон даҕанатын үгүс элбэх биһиги нэһилиэктэрбитигэр, улуустарбытыгар Орох дьон тиэргэнигэр даҕаны моппут этэ маныгы. Харыйалара тэҥҥэ биир бириэмэҕэ уота сандаару майда, ону тэҥэ оттон Саҥа дьыл аптаах, алыптаах тыына хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ дьиэҕэ, уокка хайдах эрэ сылааһы, үтүөнү уонна инники бу кэлэр сылга кэрэни эрэ эрэннэрэр курдук диэ. Бары үчүгэй буолуо диэбиттии хайдах эрэ ди. Онон дьэ аптаах-алыптаах тыыммыт кэлэн эрэринэн эһиэхэ эҕэрдэ. Билигин дьэ аны биһиги Лаптев муора кытылыгар далгаан омук түөлбэлээн олорор Анаабыр улууһун Үрүҥ Хайа бөһүөлэгэр Саҥа дьыллааҕы харыйа уотун бэҕэһээ үөрүүлээх быһыыга-майгыга кинилэр эмиэ арыйдылар тэҥҥэ. Ону кэлэр сюжекка көрүөххэ. Лаапчын муора кытылыттан Далгаан омук түөлбэлээн олорор Анаабыр улуун Үрүҥ Хайатыттан Үрүөх өһөммүк кэлбитинэн Үтүөстэн өҕөрдө! Сахабыт сирин бар дьонугар дьоллоох олоҕу, үөрүүнү-көтүүнү, чэгиэн-чэбдик буоларгыт Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Лаптевтар муоруларын кытылыгар турар Араабыр улууһун Үрүҥ Хайа бөһүөлэгин харыйата уота аһандаарбытын тыкпытын биһиги дьэ бу бүгүн эһиэхэ биэрдибит. Онон кинилэргэ бырааһыттааҕы бастыҥ настроение баҕарабыт. Ону тэҥэ дьэ көрөөччүлэрбитигэр аналлаах олус диэн бэртээхэй биһиги күрэһи биллэрэбит. Ол курдук бу саҥа дьылы көрсө көрөөччүлэрбитигэр Саҥа дьыллааҕы түннүк диэн күрэһи биллэрэбит. Онон дьэ мантан ылата хас биирдии дьиэҕэ, тэрилтэҕэ түннүктэри олус үчүгэйдик киэргэтэллэр. Ону эһиги Инстаграмҥа хаартыскаҕа түһэрин ыытыаххытын наада. Утро НВК Саха диэн бу биһиги Инстаграм сирэйбитигэр хаартыскалаан, ааккытын, суолгутун, нүөмэргитин барытын толорон ыытыаххытын наада. Инстаграммыт сирэйин ссылка тэннэ таҕыста. Бу утрен ВК Саха диэн киирэҥҥит сурутуҥ уонна бу ый 19 күнүгэр диэри хайаапкалары ылыахпыт. Ол кэннэ куоластааһын буолуоҕа элбэх сүрэҕи хомуйбут биэс бастыҥ үлэ. Саҥа дьыл бу Хаҥа дьыллааҕы түннүк диэн конкурска саҥа күн биэриттэн бэлэх тутуоҕа, онон кэлэн иһэр бу бырааһынньыгы көрсө бу конкурска кыттыыны ылыҥ диэн эһигини ыҥырыах этибит. Көхтөөхтүк кыттаарыҥ, сайаапкаларгытын, хаартыскаларгытын хайаан даҕаны ыытаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө хастардан өстө төгүл эһиги үрдүк аакытыгар эҕэрдэ. Биһиги оттослуобутугар кэлэн олордубут. Ол аата биһиэхэ студиябытыгар бастакы ыалдьыттарбыт киирэн кэллилэр. Кинилэри билигин биһиги билиһиннэрэбит. Ол курдук, саха норуотугар өбүгэ саҕаттан кэлбит дэгиттэр көрүөхтэн эриэккэ сөрү күүрүүлээх спортпут көрүҥэ мас тардыһыы буолар. Күн бүгүн мас рестлинг диэн ааттанан аан дойду үрдүнэн ситиһилэхтик хардыылыыр. Бүгүн биһиги мас рестлинг аан дойдуга хайдыыта диэн тиэмэннэн ыалдьыттардаахпыт. Сөп, ыалдьыттарбытын кытары көрсөбүт. Мас рестлинг аан дойдудааҕы федерациятын бастакы вице-президена Александр Николаевич Ким-Кимен. Үтүө сырданан. Итиэннэ аан дойдуга мас рестлинг сайдыытыгар отдел халыйааччыта Василий Протопопов бүгүн биһиги эмиэ студиябыт ыалдьыта. Үтүө сырдан. Үтүө сырдан. Кэлэн иһэрин диэххэ дуу, бырааһыйтааҕы настроениены. Ити эттибит, өбүгэ хаҕаттан дьэ кэлбит бу көрүөхтэн кэрэ эриэккэс, өрө көрүүлээх күрэхпит мас тардыһыы билигин мас рестлинг диэн ааттанан аан дойду үрдүнэн дьэ итиилээхтик дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэр. Бу бүгүн бу хайдыы инникитин туһунан кэпсэтээри эһигини студиябытын ыҥырдыбыт. Туох ханнык үлэлэр күн бүгүн бу бара тураллар ол туһунан Александр Николаевич эйтестиэтибит. Үтүө сарданнан күндү биир дойдулаахтарым отту бастан туран этиим этэ чахчы даҕаны өбүгэлэрбит биһиэхэ улахан сүдү бэлэҕи бэлэхтээн бу бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ дылы биһи төрүт оонньууларбытын сайыннаран ону ааһан бу Россияҕа аан дойду биллэр спорт көрүҥнэрэ буоллулар. Холобур, бүтүн Россия үрдүнэн спорт национальнай көрүҥнэригэр биэс эрэ көрүҥ российскай реестрге киирэһэллэр. Олортон үһэ саха көрүҥнэрэ. Ол биһи сахалыы атах оонньуубут, сахалыы тустуубут хапсаҕай уонна мас тардыы. Онон биллэн турар киэн туттабыт уонна тиэх тустаахпын биһиги бу өбүгэлэрбит оонньууларын сайыннарыыга этэргэ дылы концептуально дириҥник хорутан дьарыктанабыт. 1992 сыллаахха Сахаада спорт диэн саха төрүт көрүҥнэрин сайыннарар ассоциация тэриллибитэ. Ол ассоциация үлэтин чэрчитинэн 1996 сыллаахха биһиги Саха Республикатын мастардыыга федерациятын тэрийбиппит. Ол бастакы президенынан биһиги убаастыр ытыктыыр киһибит Александр Константинович Акимов талыллыбыта. Бүгүҥҥү күҥҥэ Геннадий Анатольевич Васильев салайа сылдьар. Бу күннэргэ дьэ биһиги Саха Республикатын Федерациятын 25 сылын бэлиэтиэхтээхпит. Онно эмиэ кэккэ тэрээһиннэр барыахтара. Иккиһинэн этиэх тустаахпын 2002 сыллаахха биһиги Москва куоракка бүтүн Россиятааҕы мас рестлинг федерациятын тэрийбиппит. Дьэ оччолорго ити мас рестлинг диэн ааты биэрбиппит. Тоҕо диэтэххэ мас диэн сахалыы, мас диэн, рестлинг диэн бу тустуу диэн. Үсүһүнэн этиэх тустаахпын бу 2011 сылга Латвияҕа бу норуоттар икки ардыларынааҕы федерация, аан дойдутааҕы федерация тэриллибитэ, регистрацияламмыта уонна 2012 сылтан дьэ үлэтин саҕалаан этэргэ дылы биһи араас континентальнай чемпионаттар буоллун, аан дойду чемпионаттарын буоллун ыыталаан киирэн барбыппыт. Ол курдук Саха Республикатыгар 2014 сыллаахха бастакы аан дойду чемпионата ааспыта, 2016 сылга Кыргызстаҥҥа Чолпан-Ата куоракка иккис чемпионат ааспыта уонна 2018 сыллаахха олус үчүгэйдик тэрээһиннээхтик эмиэ Дьокуускайга ыытыллыбыта. Хомойуох иһин 2020 сылга биһиги пандемияны сибээстэн кыайан ыыппатахпыт. Ол гынан баран дьэ бу эһиил биһиги Сахабыт Республикатын 100 сылыгар сайын дьэ чахчы улахан чемпионаты ыытарга былааннана сылдьабыт. Дьону күүтэбит кэтэһэбит. Тылы Василийга биэриэххэ. Бу специалист өттүттэн олуга иттен истиэтим санааҕын. Туох быйыл баллааны бу пандемия сылыгар тэһин үс этап туох чемпионат мира оҥоро сылдьабыт. Үһүс этап баллаана бу бу ый 16 сүбэ бир күннэригэр Финляндия Пюхтяй диэн куоракка ыытыктаахпыт. Онно баллаана пока 12 государство буолла. Аан дойдуттан. Бу 12 диэн дьиҥин элбэх буолуо бу пандемия мэһэйдээн сорох государстволарбыт кэлбэтилэр. На сүүстэн тахха спортсменнары күүтэбит. Тэтэҥҥэ басты иккис этаптары ыыппыппыт. Басты этабы буоллаҕына туох Узбекистаҥҥа Хива диэн туох былыргы оннук туох исторический куоракка ыыппыппыт. Онно 130-тан тахха спортсмены мунньан үчүгэй батааспыта. Иккис буоллаҕына Турция столицатыгар Стамбул, столицата буолла. Хаамылахан куорат. Хаамылахан куоратыгар Стамбулга ыыппыппыт. Онно буоллаҕына 14 государство кэлэн үчүгэй баатыга эмиэ күрэхтиибит ааспыта. Онно үһүс бу түмүктүүр туохпут этаппыт буолла Финляндия буолуохтаах. Россия икки команданы кыттар бу Финляндия. Икки команданы кыттар. Үлэ бара турар. Всероссийская Федерация эмиэ туохтара бэлэмнэнии баҕа буола сылдьаллар. Барыахтаахпыт. Ити холобура ыытыллар куораттарыгар ити Финляндияҕа буоллун, ити Турцияҕа буоллун, итиннэ холобура бу күрэхтэһии буоллаҕына, онно олорор дьон сэргэ, норуот бу мастардыыны көрөн эмиэ сэргиир буоллаҕа дии. Иннэ популяризация эмиэ барар буоллаҕа дии, биир өттүнэн. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Бу Турцияҕа Стамбул куоракка барбыт иккис этапка Кубок мира. Иккис этабыгар бу олус киэҥник тоҕо диэххэ но Билал Эрдоган диэн бу аан дойдуга этноспорт сайдыытыгар улахан холбоһук бар. Ол холбоһук президенэ бэйэтинэн кыттан олох государственнай бары телеканаллар, арааһынай улахан телеканаллар бары улахан репортаж ыыппыттар. Уонна араас ракурстан барытыттан аҥардастыы бу олорор эрэ дьону буолбакка үөһэттэн иин барытыттан түһэрэннэр дьэ бу биһиги көрүҥмүт төһө кыраһыабайын, динамичнайын көрдөрбүттэр. Дьиҥэр, биллэн турар, бу мас тардыһыыта улахан потенциаллаах. Бастатан туран биһиги Сыалбыт сорукпут диэн биһиги Ил Дархаммыт эппитинэн 2036 сылга Олимпийскай көрүҥ буолуохтаах. Ону Олег Васильевич Матыцин, уонна Станислав Алексеевич Поздняков, бу спорт министрэ, Россия спордун министрэ уонна Россия Олимпийскай комитетын президенэ, бу манна биһиэхэ Горнайга быйыл Манчаары оонньуутугар кэлэ сылдьаннар улаханнык сэҥээрэн, онно Михаил Дмитриевич Гуляев улахан доклад оҥорбута. Кини бүтүн Россия Федерация президенэ. Ол иһин биһиги ити боппуруоска күүскэ үлэлиэхтээхпит. Ол быһыытынан дьэ билигин бу Академия мас-рестлинга диэн тэрийдибит. Ол үлэтин чэрчитинэн дьэ биһи улахан международнай быраапка олоҕураммыт дьэ хаҕалыыбыт РУСАДАны кытта, БАДАны кытта тоҕо диэтэх антидопинговай законодательствоҕа требования бартыгар эппиэттэһиэхтээхпит. Оччотугар эрэ иккиһинэн була дьэ бу Международный олимпийскай комитеты кытта дьүөрэлэһэн үлэлиэхтээхпит. 2024 сылга Парижка Олимпиада буолар, ону билэҕит. Онно презентационнай көрүҥ быһыытынан киллэрбит киһи улахан ситиһии буолуо этэ. Хараҕы үөрэтиэххэ, сахалыы эттэххэ хараҕы үөрэтиэххэ диэн, дьон-сэргэ сэҥээриитин ылыахха диэн ити биирэ. Иккиһинэн буоллаҕына, мас тардыһыыта улахан коммерческий потенциаллаах. Холобура, эһи телевидениеҕа үлэлиир дьон билэҕит, телевизионнай бириэмэ диэн саамай ыарахан бириэмэ. Ол иһин буоллаҕа, холобур, UFC-ны ылан көрүҥ, ММА ылан көрүҥ, профессиональный боксаларын ылан көрүҥ, уһун баҕайытык дьэ бэйэ-бэйэни сынньыһыы буолар дии. Ол гынан баран сахалыы мас тардыһытыгар ким да кими да охсубат, ол гынан баран күүс-күдэх көстөр. Аны иккиһинэн буолла аҥардастыы эр дьон эрэ буолбакка, кэрэ аҥардар эмиэ кытталлар. Олор эмоциялара олус үчүгэй, аҥардастыы бу 2 мүнүүтэ иһигэр биһиги кыайыылааҕы быһаарабыт. Ол быһыытынан бу телевидениеҕа олус перспективнай көрүҥ дии саныыбын. Онон биһи үлэбит клубнай системанан бардаҕына инники күөҥҥэ улахан ситиһиилээх буолуохпутун син. Онон буллаҕына биһи этэбит бу Саха сирэ аҥардастыы сир баайынан баай буолбатах. Билигин IT технологияларга биһи дьоммут Арсен Томскай буоллун, брат Душницкайдар буоллун инники күөҥҥэ дьаллар. Ол курдук биһиги мас тардыһыытынан эмиэ инники күөҥҥэ таххаммыт аан дойдуну ылыахтаах. Олус үчүгэй хонуннары бүгүн Александр Николаевич кэпсээтин. Туох диэн аны ыйытыах ыйытыаҕа баҕараллар. Патент өттүгэр холобура туох эмит үлэ барар да бу чахчы хаха норуотун көрүҥэ диэн тоҕо диэтэр инникитин киэҥ бу эйгэҕэ таҕыстаҕына дьон сэргэ холобура били биһиэнэ хиэнэ диэн мөккүөрдөр баар буолан халаачылар. Ити самай сөптөөх ыйытык. Инне хоруйдуур буоллахха тиэмэтэ бу биһиги спорт министрэ Иннокентий Юрьевич Григорьев ити 92 сылтан биһи бииргэ үлэлии сылдьабыт саха түрүн көрүҥнэрин сайыннарыыга. Оны кини Модун киин директорынан өр сыллар үлэлээбитэ. Онон бу Модун киин иһинэн улахан ити вопростарга, патентование вопростарга үлэ барда. Элбэх экипировкаттан хаҕалаан бу маспытыгар, тирэх маспытыгар, бу тардыһар маспыт барыта туохтанан турар. Ити биирэ, онон иккиһинэн бу биһи көрүҥмүт олус инникилээх буолан дуораһыйар дьон бааллар. Ол кистэл буолбатах, ол гынан баран юридическай өттүттэн биһи харыстабыллаах буолуохпут дии саныыбын. Уонна инники өттүгэр бу аан дойду бары структураларын кытта биһи үлэлиэхпит, биһи федерациябыт. Хөп. Дьонон махтанабыт бу курдук аан дойдуга биһиги өбүгэлэрбит саҕата кэлбит көрүҥмүтүн дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥ эйгэҕэ тарҕата билиһиннэрэ сылдьаргытыгар. Онон Ил Дархан эттэ 2036 сыллаахха диэри Олимпиада киириэххэ диэн. Онон дьол ыал хорук олоххо киирэригэр баҕарабыт. Онно дьэ бу Модун киин олох улахан үлэни ыыталлар. Это блин Гаврил Михайлович Мохначевскай директор дииллэр. Онон мин Модун бары үлэһиттэригэр уонна төрүт оонньуулары сайыннары бары активистарбытын бу кэлэн иһэр улахан даатанан мас тардыһыытын федерация 25 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна Александр Константинович Акимов Саха Республикатыгар, Россияҕа уонна аан дойдуга ити президент быһыытынан үлэлээн үлэтин салҕаатын, барыта этэҥҥэ буоллун. Эһиэхэ махтал. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт, онтун салгыы биһигинниин эмиэ бииргэ буолаарыҥ. Сөрүүн салгын илгийэн, сүргэҕитин көтөхтүн, сэргэхситтин чэбдигиттин, туруккутун тупсардын. Бүгүҥҥү күн олус диэн чэпчэкитик, холкутук уонна биллэн турар үгүс элбэх чаҕылхай түгэннэрдээх ааһарыгар баҕарабыт. Билигин WhatsApp илдьиттэрбитигэр тохтоон ааһыахпыт. Ол курдук итии истиҥ эҕэрдэ дииллэр, Булуҥ улууһун сииктээх бөһүөлэгэр күн бэҕэһээ харыйабыт уота сандаарда диэн биллэн турар бу күн бэҕэһээҥҥи наһаа үчүгэй түгэн хаартыскаларын үгүс көрөөччүлэрбит ыыта олороллор. Хөп, тарихайын манатон үгүс элбэх жоммут, көрөчүлөрбүт, илжиттери харскаларын талар окурдук бу горнол ухуттан өрт телениттен бияка ме харска келбит. Манна бу нахачы бу батат оголы бу баракаттар, тымны мороз оҕонньору Тымныыны тымныы диэбэккэлэр дьолох бойбоччу аха харпыктанан бараннар дьэ үөрбүттэр көппүттэр. Оҕо наабын ханаатым. Дьэ нахачы Аха, сөп. Халгы бу кэлбит. Билигин биһиги эттибит бу көрөөччүлэргэ аналлаах бу түннүгү хайдах киэргэппиккит туһунан эһиги хаартыскалааҥҥыт ыытаҥҥыт бу күрэскэ кыттыаххытын сөп диэтибит. Онуоха дьэ саҥа күн ону тэҥэ биэрии бу сылга бүтэһик таһаарыытын ахсынньы 31 күнүгэр күүтүҥ биэрии ыытааччылара, корреспонденнара эһиэхэ анаан олус интэриэһинэй устуулары, көрсүһүүлэри бэлэмниэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа дьыллааҕы анал биэриибитигэр тапталлаах артыыскыт кыттыылаах кэнсиэри көрүөххүтүн сөп. Кимнээх кэлэн ыллыылларын, туойалларын көрүөххүтүн баҕараатый. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу биһиги биэриибит саҥа дьыллааҕы таһаарыытыгар ахсынньы 31 күнүгэр биһиги ыытааччылар, корреспонденнар нэһи олус үчүгэй биэрини бэлэмниэхпит, оннонно эһиги сөбүлүүр ырыһыккытын ыҥыраммыт студия концерт биэриэхпитин баҕарабыт. Онон ханааларгытын күүтэбит, истиэтибит, уутарын ВК Саха диэн Инстаграм сериге киирэн суруйуҥ, ханнык ырыһыты хаҥа дьыллааҕы бу 31 чыһылаах көрүөххүтүн баҕараҕаты хасыарда, о атын холун хуриарын онна бастыҥ бу хуруллубут ырыһыттары ыккардаргар биһи коластаһына белбэхпит, онтон бастыҥнарын биһиги биирибитигэр ыллатыахпыт. Бүгүн 12 час 15 минутаға эйге биэригэ бүгүн сыл дьиэ кэргэнэ диэн республикатааҕы күрэс кыайыылаахтарын чиэстиэхтэрэ, наҕараадаларын туттарыахтара. Билиһиннэрэр булака сыл дьиэ кэргэнэ күрэс бэстибээл Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министерствотын тэрийиитинэн сүрбэһис төгүлүн буолла уонна быйыл эмиэ кэтэхтэн ыытылынна. Күрэс кыайыылаахтара бүгүн 12 час 15 минутаға эйге биэриигэ ыалдьыттыахтара. Онон сыл бастыҥ дьиэ кэргэттэрин көрөрүҥ, эфиргэ биэриигэ кыттыһаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы хасыардаҥы хонуннары көрүөххэ, истиэххэ биэрэбит. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин, үтүө сарданан. Бүлүү федеральнай трасса учаастагар икки кыһыҥҥы суол үлэлээтэ. Үөһээ Бүлүүгэ Бүлүү өрүһү туоруур учаастакка уонна Күндээдэҕэ 4 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналар сылдьаллара көҥүллэннэ. Оттон ахсынньы онус күнүттэн 10 тоннаҕа диэри ыйааһыннаах транспорт сылдьан сөп буолуоҕа. Хасыҥыттан Алдан өрүс нөҥүө Хаандыга, Мэҥэ Алдан учаастага арыллара былааннанар. Оттон Дьокуускай Аллара Бэстээх туһаайыытынан муус суола барыллаан тохсунньу бэһис күнүттэн үлэлиэҕэ. Күн-дьыл туругуттан көрөн уларыйыы киириэн сөп. Саха сиригэр хааччахтааһын миэрэлэрин 2022 сыл тохсунньу 15 күнүгэр диэри уһаттылар. Тустаах ыйаахха Ил Дархан Айсен Николаев илии баттаата. Онон өрөспүүбүлүкэҕэ элбэх дьон сылдьар сиригэр QR кодунан киллэрии салҕанар итиннэ 60 хаастарыттан үөһэ уонна олохсуйбут ыарыылаах дьон дьиэттэн ыраатыа суохтаах режимнэрэ эмиэ салҕанар. Оттон Сунтаар Сунтаарга ыччат политикатын салаата тэрийэн ыыппыт Я вакцинирован бырайыак түмүктэннэ. Манна араас эйгэ үлэһитэ хамаандаҕа арахсан түөрт түһүмэхтээх күрэһи ааста. Бу бырайыак көмөтүнэн 54 үтүө дьыала оҥоһулунна уонна саамай сүрүнэ, эрдэ быһыыны ылбакка сылдьыбыт 500 киһи вакциналанна. Бу курдук дьону көҕүлүүр соруктаах ыытыллыбыт тэрээһин кыайыылааҕынан Кириэстээх уонна Куокуну нэһилиэгин холбоһуктаах хамаандата ааттанан 100 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланна. Уопсайа бу күрэх түмүгүнэн 78 киһи биһиэхэ вакциналанна. Онто барылын бу вакциналаҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги Киристээх кытта Куокуну биир участковай балыыһалаахпыт. Онон буолан бу кыайыыбытын биһиги бэйэбит нэһилиэкпит балыыһатыгар аныахпыт дии саныыбыт. Бу күннэргэ Аммаҕа общественнай тэрилтэлэр улуус баһылыгын гранын ылар иһин бырайыактарын көмүскээтилэр. Амма улууһугар уопсай 105 общественнай тэрилтэ баарыттан 25-һа регистрацияны ааспыт коммерческай суох тэрилтэ буолар. Бу сылга ыытыллыбыт улуус баһылыгын гранын социальнай куонкуруһугар уопсайа 23 сайаапка киирбититтэн 13-һэ сүүмэрдээһини ааһан кытынна. Түмүктүүр тэрээһиҥҥэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ыччат министиэристибэтиттэн, ресурснай кииниттэн экспертэр кыттыыны ыллылар. Бырайыактар ис тутулларын көрдүлэр, кыттааччыларга сүбэ-ама биэрдилэр. Куонкурус түмүгүнэн түөрт бырайыак бастыҥынан ааттанан, кыайыылааҕынан таҕыста. Бастакы миэстэни Алтан нэһилиэгин некоммерческая организацията 205 тыһыынча суммалаах сертификат ылла. Онтон иккис миэстэбит 100 тыһыынчаны ылла. Бу Эмис нэһилиэгиттэн эми фонд по развитию и поддержке Күнү Курстырова диэн некоммерческая организация быт. Онтон үһүс миэстэбит эми 100 тыһыынчаны ылла. Манна Мэндигиттэн, Мэндиги нэһилиэгин ынкуота ылла. Онна төрдүс миэстэ Чапчылган нэһилиэгиттэн биэһин тыһыынчалаах гран ыллылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллара Бэстээх нэһилиэгэр Билет в будущее диэн ааттаммыт идэҕэ туһаайар үөрэхтээһин буолан ааста. Икки күн устата алтыс, уон биирис кылаас оҕолоругар анаммыт тэрээһини транспорт техникума салайан ыытта. Манна уопсай алта уонтан тахса үөрэнээччи кыттыыны ылла, кинилэр техникум иһинэн баар тимир суол хайысхатынан араас идэ үөрэҕин билистилэр, уһуйааччылары кытта кэпсэттилэр. Маны сэргэ оҕолор поезд муляһын ыытарга холоннулар. Үөрэнээччилэргэ сөптөөх идэни таба таларга маннык тэрээһин көмө буолара саарбахтаммат. Дежурный по станции туох эбэһэнэстээҕин, тугу үлэлиирин, кини үлэлиир сирин рабочий миэстэтин көрдүлэр, этэргэ дылы тутан хабан көрдүлэр, бэйэлэрин эт хаанынан боруобалаан диэбит курдук. Ол түмүгүнэн сүрдээҕин сөбүлээтилэр оҕолор. Онно инникитин даҕаны транспортын техникумҥа утуттарсыахпыт диэн толкуйга түстүлэр диэх наада. Оттон бу сүрдээх туһалаах профпроба. Этэргэ дылы оҕо оскуола эрдэҕиттэн бэйэтин буларыгар, профессиятын таларыгар эрдэттэн инник профпробалар буолаллара мен авар сүрдээх туһалаах. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үчүгэй түстүүр үтүө күнүүмүтүнэн өссө төгүл эҕэрдэ күндү көрөөччүлэрбитигэр билигин биһиги ырыаҕа хоһуллубут Сунтаар улууһугар тиийэбит. Онуоха дьэ Сунтаарга норуот театрын биир бастыҥ премьерата буолла. Көрөөччүлэр олус истиҥник ылыннылар диэн Ольга Захарова бэлэмнээбит сюжетын билигин салгыы көрөбүт. Сунтаардааҕы Владимир Николаев аатынан норуот театра Алтонус үбүлүөйдээх сезонугар көрөөччүлэригэр саҥа туруорууну бэлэхтиир. Быыс арыллыан аҕыйах мүнүүт иннинэ кулиса кэннигэр гримернайга долгуйуу сүпсүлгэн. Ким суоҕай манна? Мэник-тэник оҕолор, полицейскайдар, фартуктаах дьахталлар, суут үлэһиттэрэ, эмчиттэр. Барыта интэриэһинэй буолар чинчилээх. Биһиэхэ наһаа долгутуулаах ол курдук бу өр баҕайы били туохха пандемиянан карантинга олорон бараммыт бу бастакы спектакль бу хаҥа кииҥҥэ хабыс-саҥа аан бастаан бу маннык спектакль турар. Ол иһин уота күөһэ бу били туоҕа тыаһа ууһа ончу биһиэхэ хаҥа. Театр көһөстүбүтүм уонча жыл буолла. Бэйэм идэбинэн бырааспын онон бу спектакльга бэйэм быраах оонньуубун травматолога. Миа чугас идэ буолан баан, рол буолан баан хин бир долгутуулаах. Бу курдук паарка хараҥа муннугар муора тобугунан халлаан хабарҕатынан буолбут кыыллыйбыт ыччаттар быстах быһыылара кинилэр дьылҕаларын букатыннаахтык уларытар. Соҕотох уолларын сүтэрбит ыал аймалҕана, кэрэгэй дьылҕа, балыыр, суут, олоххо баар быһыыны-майгыны артыыстар итэҕэтиилээхтик көрдөрдүлэр. Сценаҕа бастакы сүрэхтэниим диэххэ, мин бэйэм артыыс буолбатахпын. Мин бу Унтаар үһүс нүөмэрдээх оскуолатыгар педагог-организаторынан үлэлиибин. Зритель холобура бу артыыстар оонньууларын көрөннөр, баҕар, бэйэлэр дьиҥ олохторор оннук кыныахтара суоҕа диэн эрэнэ саныыбыт. Ааптар Ираида Попова борук-сорукка драмата аныгы олох ааһан-араҕан биэрбэт биир кыһалҕатын көрдөрөр. Кини сунтаардар туруорууларын көрөөччүлэрин кытта тэҥҥэ долгуйа көрөн, олус үчүгэйдик сатанна диэн сыаналаата. Юрий Дмитриевич биллэн турар наһаа үчүгэй профессионал. Инньэ гынан наһаа үчүгэй туруорууну оҥордо. Артыыстарга улаханнык махтаныам этэ. Ис-истэриттэн иэйэн туран оонньоотулар. Мин бэйэм даҕаны ити сорох түгэннэргэ ытамньыйан ыллым. Көрө-истэ олорор дьон эмиэ хайдах эрэ наһаа долгуйдулар. Уонна били туох эрэ маннык нууччалыы таха отклик хайдах эрэ маннык били реагируйдуу олордулар. Инньэ гынан мин санаабар бу спектакль сылын-соругун туолла дии саныыбын. Уйдаах буолумаар, бэйэм бэйэбин эчэппиппин. Ким миигин мантан күстэ накаастыа баара. Бэйэм бэйэбин накаастаабыппын. Уһуннук Хатанан олорбут көрөөччүлэр премьераны олус кэтэһэн, үөрэ ылыннылар. Оннооҕор нэһилиэктэртэн кытта анаан-минээн киирэн көрбүт бэриниилээх дьон эмиэ бааллар. Хүнүнэн спектакль наһаа хатаммыт. Уонна ити музыката да хөп түбэһэр мин ханыахпар. Уонна спектакль хылын хоругун хитте диһан. Атаҕын тосу тэппит уолуҥ наһаа үчүгэй баҕайы оонньоото диһан аатым. Уонна та туох Худья Зоя аһара иһигэр киирэн майгыннатта. Дьоллоох дьон сунтаардар аны ахсынньы ыйга республика театрдара кыттыылаах Алыптаах мааска бэстибээли көрөн дуоһуйуохтара. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Ольга Захарова, Радомир Сергеев. Деди курдук Сунтаарга саҥа испиктээк күрэхтэниитин туһунан кэлигилэрбит устан материалларгар бүгүн эһиэхэ биэрдибит. Наһаа үчүгэйди. Токуддик даҕаны дьоллоох дьон буолаллар ити курдук күннэтэ бу норуот театра кинилэри көрөөччүлэрин үөрдэ көтүтэ сылдьар. Күнү көрөрсөбүт сыллата ахсынньы бэһис күнүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр оҕо хамсааһынын күлүн бэлиэтиибит. Бу күнү көрсө биллэн турар декада ыытыллар. Бу туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсээри, ипсээри билиһиннэрэри ыалдьыттарбыт студияҕа киирэн кэллилэр, кинилэр билиһиннэрэбит. Юные якутяне республикатааҕы ресурсный киин директора Варвара Альбертовна Васильева уонна Юные якутяне республикатааҕы ресурсный киин методиһа Татьяна Тырылгина. Үтүө асырданан. Үтүө асырданан. Бу күнү көрсө декада ыытыллар диэтибит. Маны хоттон бу историятын кырдык сэгэтин кэпсиэххэйиҥэр. Бу күн хаһааҥҥыттан баар буолбутай, туох сыллаах уруктаах? Бу күн 1992 сылтан аҕаламмыта. Тоҕо диэри буллаҕына бу мин бэйэм баһатын үлэлэччибитим ол бириэмэҕэ. Ол бириэмэ буолана олох улахан тэрээһин буолбута. Баһатыдары барыларын хойбуттара уонна улахан-улахан оҕо тэрээһинин оҥорон бараннар союз аспыттара. Общественный союз диэн аттанар тэһэп. Союз детских общественных организаций диэн нууччалыы Онно бары баһатыдер киирэн оҕолор киирэн улахан слет оҥорбуппут. Онно сылдьан токуйдаабыппыт оо хамсааһынын хайдах тэриччи чөббайтык оҥорон үлэлэтиэххэ эбит диэн. Тоҕо диэри буолна пионерия үтэн хаалбыта, комсомол эмиэ суох буолан хаалбыта. Онно токуй бөтө түһэн баран биһи ытык кырдьаҕастарбыт токуйдаан-токуйдаан баран иитини уонна сайыннарыыны уонна өссө оҕону хайда эрэ эйгэтин уларытарга диэн токуйдаан бараннар оннук союһу аһан кэспиттэрэ. Ол кэнтэн буолна олох үлэ бөҕөтө буолбута. Биитиктэн наһаа олох үлэлэһэртилэр ыкса, тоҕо дири баһаатайдар буолана наһаа оҕону кытта сылдьар буоллахпыт да, ол иһин буолана баһаатайдар барыларын үөрэтэр ахан этилэрсэ. Ол оннук үөрэнэми биһи онно манна кыттаммыт, Россия таххаммыт, хин манна көстөн испиппитсэ. Ол дьол кэнтэн буоллаҕына бүтүн дойду үрдүнэн олох уҕа хамсаһына суох буолан хаалбыта. Ону токуйдаан баран 1902 10 сылга аны буолана уларыы тахсыан хин буолан хаалбыта. Тоҕо диэри буолана оҕо хамсаһына билин көрдөхпүтүнэ билин оҕолор бары кылых чокко баатык кычыларбытта. Ол бириэмэ оннук хуох этэ. Сэ Ону токуйданан сылдьан 2010 сыллаахха эмиэ тэрээһин буолар сеп. Онно буона Дьулуур диэн оҕо общественнай туга арыллан хаалар. Хеп ол дьулууран буолан чисто бары республика дойдутунан бартынан оҕолор бартын ситимнээн эмиэ холбоон үлэ бөҕөтө буолан барар сеп. Манна ити көрдөххүнэ ити барта биһи кырдьаҕастарбыт даҕаны билин үлэлиир да сылдьар организатордар бары бааллар сеп. Бастакыннан диэн буона Нина Барашкова, Татьяна Ильина, Геннадий Хлопков, Александр Васильев кинилэр кэпсээн бардахына ынырык олох история буолан таххар. Онтон 2014 сыллаахха биһиги баһылыкпыт, Ил Дархаммыт токудан-токудан баран бэһис ахсынньы бэһис күнүн буолана историянан диэн оҕо хамсааһынын күнүн диэн аат берен аат берен кэбиһэрсэп. Оннук онтон ыла буолана бу билим итинник тэрээһиннэр ааһаллар. Уонна бу 2019 сылтан олох сменалар ааһаллар. Бу лааҕырга, Сосновенбурга. Ону көрдөххүнэ буолана эмиэ оҕолору эмиэ оннук же үөрэтэбит. Бу бэйэбитин үөрэппиттэрин курдук сеп. Бу декада бүтэһигэр буоллаана биэс номинациятынан улахан наградалар ылыахтаахтар бары. Ол аата буона оҕо хамсааһынын поддержкалыыр аҕа баһылыга диэн буолар сеп. Хантан киһи үлэлиэҕин аҕа баһылыктан саҕаланар буоллаҕа дии барта сеп. Аҕа баһылыга, онтон буона оскуола дириэктэрэ, онтон буона баһаатай, классный руководитель, педагог-организатор диэн должностарына эмиэ оннук эмиэ баар сеп награда. Онтон буона оҕолору эмиэ чэрчийэр баһаатайдар бааллар. Татьяна Евгеньевнаттан эйтестетибит бу декада. Эти программатын картык биһиэхэ кэпсээтэ Варвара Либертовна ис хоһооно онуттан туох ханнык тэрээһиннэр ыытыллыахтар ити номинациялары тустаран кыратык сиһилии. Оттон бу ахсынньы бэһис үөрүүлээх бэлиэ тэрээһиттэн ураты өссө да атын тэрээһиннэр буолан аастылар уонна өссө да буола тураллар. Сол курдук конкурс видеороликов ааста, квиз оонньуу ааста YouTube платформанан ити итогтара барыта бэһис чыһыла биллиэхтээх. Семинар практикум ааста также педагогтарбытыгар уонна 29 чыһылаттан Российское движение школьников «Я лидер» диэн смена аһылынна. Онно сеттонтан тахсоҕо киирдилэр Сосновый Борга, Центр отдыха и оздоровления. Ол оҕолор истигэр биһиги Республиканскай детско-юношеский совет членнэрэ уонна кандидаттара киирдилэр. Кинилэр сыаллара-соруктара кэлэр сыл былаанын вопростарын быһарсыахтаахтар, положенияларын утверждайданыахтаахтар уонна председателлэрин тылыахтаахтар. Ол эмиэ бэһис чыгыла билдиэхтээх кими талбыттара. Вот. Ол тонура то есть Вожатское сердце Якутии вожатайдар конкурстара буота турар оҕолор иккерталарыгар. Онтон уон улуустан 13 оҕо кэлэн кытта дьыллар бастакы этаптарын ааспыт оҕолор. Вот инник уонна то уонна улуустарынан оҕо общественный хамсааһынын куратордара тэриэһи дьыллар бээлэрин мероприятияларын улуус аайы биһи куратордаахпыт. Кто-то на общественных началах үлэлиир, ким эрэ үлэлээбит ыраатта, ким эрэ саҥа приступили, сол курдук үлэлиир дьон. Оту бу сылын ахсын кэлэр оҕолор эмиэ бааллар буолла сүбүлэ. Бааллар, аха. Бааллар. Оҕо дире оҕо тэрээһинэн диэн буолана, оҕо тэрилтэтэр үлэлиир дьонун билэллэр буоллаҕа дии. Оҕо тэрээһинэ диэн буолана, хим бир киһи сайдарыгар оҥоһуллар тэрилтэ буолан хаалар сеп. Ону оҕо сайдар буоллаҕына, кини бастакы конкурса кыттыаҕын сеп, онтон иккискэ кыттыаҕын сеп, онтон сайдан-сайдан уже туоҕан улахан знагы да ылыан сеп. Тоҕо дире биһиэхэ уонна знактаахпыт, дьулуур диэн знак оҕоҕо бериллэр. Сеп, ол бэлиэ олох маннык учуба значок, олоҕурбуппут эмиэ 2019 сыллаахха балаах этэ. Министерство по делам молодежи и социальной коммуникациям тэрээһининэн именно оҕоҕо анаммыт. Ол курдук улахан дьоммутугар эмиэ бар, педагогтарбытыгар за вклад в развитие детского движения диэн эмиэ улахан знак. Быйыл ол знагы, быйыл было в течение года ол знагы сүрбэ үс педагог будылдылар. Улус айы квоталаахтар. Онно оҕо знагын эмиэ 24 в течение года ылдылар. Онтон торо то есть почетные грамоты, благодарственные письма, ведомственные эмиэ барыта бэһис чыһыла берилдер. Бериллер. Олор ден сипа оҕолор боланы бэлэри мерчтаахтар, ити формалаахтар, игинден да, наха оҕону химир сайыннарар ол эми биле болор боллаға диэн. Бэлэрин эйгэлерин тахтылар. Чугуну бу күнү көрсө тэрээһин барыта тэнгэ ааһаргар бағырыйыққа, онтон кыылар табылар боллаған биһи түмүктереттен кардатыахпыт көрөрсөптөр билиһиннэриэхпит. Көхтөөх ыччат оҕолор өссө даҕаны үксүү туралларыгар баҕарабыт. Бу күннэргэ Аммаҕа биллиилээх краевед, патриот, аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа Лаврентий Александров төрөөбүтэ 100 сылыгар аналаах кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Дьоро тэрээһиҥҥэ кинигэ тула санаа атастастылар, оччотооҕу кэми, үтүө мааны дьонун туһунан ахтан санаан аастылар. Кэлэр сюжекка көрөбүт. Фотолетопись жизни Лаврентия Александрова диэн сүрэхтэммит кинигэни Лаврентий Александров төрөппүт уола, медицинскэй наука доктора, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа Вячеслав Александров хомуйан таҥан таһаартарда. Кинигэҕэ Лаврентий Лаврентьевич олорон ааспыт олоҕун кэпсиир хаартыскалар, суруйан хаалларбыт бэлиэтээһиннэрэ киирдилэр. Я решил ему посвятить книгу «Память», фотолетопись. Не только о нем, конкретно о Лаврентии Лаврентьевиче Александрове, но и о том замечательном времени, в котором жило все то поколение наших советских людей. Поэтому я и свел в эту книгу не только историю жизни моего отца, его родных, братьев и сестер, но и всех тех друзей, его товарищей, с которыми они трудились в 40-е, 50-е, 60-е годы. Трудились они все достойно, честно. Лаврентий Лаврентьевич бэлиэтээһиннэрин Семен Новгородов алфавитынан суруйан хаалларбытын тылбаастаан, онтон нууччалыы тылга көһөрөн үгүс үлэ барбыт. Очень много интересных открытий я, работая с архивами моего отца, с его дневниковыми записями. Он вел дневниковые записи, причем часть записей он вел на алфавите Семена Андреевича Новгородова, а это прародитель якутской письменности на латинице. Вот. Поэтому мне помогали мои родственники, Федор Никанорович Мартынов, заслуженный учитель Российской Федерации. Сначала было переведено на якутский язык, чтобы было доступно для нас. Ну и, конечно, с якутского уже на русский. Амма улууһун патриота, краевед Лаврентий Александров төрөөбүт дойдутун туһунан элбэх историяны хаһан, чинчийэн, сир оҥоһуутун, бурдук ыһыытын туһунан бастакы кинигэлэри таһаартарбыта. Онон бу кинигэҕэ Амма Солобуодатын олохтоохторун төрүччүлэрин эмиэ киллэрбиттэр. Лаврентий Лаврентьевич туһунан кинигэ тахсыытыгар Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, суруйааччы Дмитрий Наумов сүбэ-ама буолан көмөлөспүт. Лаврентий Лаврентьевич улахан архивтаах, Вячеслав миэхэ куруук көрдөрөөччү. Ол архивы биллэн турар үрдээх улахан туох оруоллаах онон туох баар аймахтарга билэр көрөр дьоҥҥор барытыгар өйдөнөрүн курдук ааттарын булаҥҥын суруйаҥҥын бу альбомна оҥордо. Ону тылынан альбом оҥордо. Мин наһаа үчүгэй. Үлэ буолан үлэлээтэ. Оннооҕор 80, 70, 60 сылларга түспүт хаартыскаҕа кимин билэр киһи Хүдэ элбэх киһини ыйытта. Онно этэр диэтэ 75 бирихин булдум баҕа. Оннооҕор ону. Субу курдук хаартыскаларынан киһи олоҕун кэрэ кэпсээн оҥорон ааҕааччыга тиэрдэн, аҕаларын, эһээлэрин төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан кини сырдык аатын үйэтиттилэр. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин. Ити курдук биһиги күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ кинигэ күрэхтэниитин туһунан кэпсээн билиһиннэрэн аастыбыт. Билигин салгыы биһиги аны ыт тула кэпсэтэбит. Сөп, ыт тула туһунан кэпсэтиэхпит, ол туһунан сюжет барыаҕа, ол иннинэ кыратык WhatsApp илдьиттэргэ тохтоон ааһыахха. Наһаа үчүгэй олох хаартыскалар кэлэ тураллар, Сунтаар улууһун Маар күөлүгэргэ, Сунтаар улууһун Маар күөл уһуйааныгар тымныы оҕонньор Хаарчааналыын уонна бу мультик геройдарын кытта кэлэннэр бу оҕолорго кэлэн күүлэйдээн ааспыттар. Оҕолор номнуо олох кэтэһии, дьэ ким бэлэх хакаастааһына ин бөҕөтө түбүк бөҕө киирэ сылдьар буолуохтаахтар. Маны бу бэлиэти көрдүм дии. Көрдөрүххэ бу хырдык бу шубалаах дии. Смайлик хадар шарик оругуну түбэспет эбит тиһэрейгер көрүххэ. Бэйэтэ налтура маскалаах, онтугай бэйэтэ смайлик курдук көстүбүтчэ. Дьэ, ити курдук үгүс элбэх хаартыска бар. Олоруттан бу биирин баттыы түстэхпитинэ манна тойда видео пыттар эбит. Ытык күөлгэ аха елкабыт қарыябыт уота сандаарда дииллэр, Маалыкайга, Ньурбаҕа дии қарыя уота эмиэ сандаарбытын бу курдук бэттээхэй үчүй хаартыскалары. Маалыкайга көрдөр эбит. Маалыкай, Ньурба. Тый. Тый, көрүҥ эрэ. Дьокуускай киэнин курдук дии. Олох сандааран наһаа үчүгэй олох. Дьэти курдук аха хаартыскаларгытын ыытан иһээриҥ, билигин биһиги саха ыта олус былыргы ыт диэн этиллэр дии. 25, 35 тыһыынча сыл анараа өттүгэр киһиэхэ бултууругар көмөлөһөр этэ. Ону Рассуха диэн өрүскэ булуллубут төбөтүн уҥуоҕунан быһаарбыттара. Дьэ ол курдук саха булчута быстыспат доҕоро ыт буолар. Бу туһунан Добун Иванов сюжетыгар көрүөххэ. Ахсынньы аандаам тохсунньу тостор олунньу ортоһуйдарыгар урааҥхай саха тоҥуу хаары тобугунан кэһэ сылдьан айылҕатын кытта алтыһар. Баай баайнайтан көрдөһөн, ааттаһан баран бултуур алтыыр. Саха сирин тымныыта нестир уоттаах тымныы кымньыытынан куурҕаттаҕына, булчут элбэх мэһэйдэри, ыарахаттары көрсөр. Бу түгэҥҥэ ким кинини абырыай, сэргэхситиэй? Биллэн турар, булчут бастыҥ доҕоро, эрчимнээх, уһун тыыннаах ыт буолар. Оҕо сааһыттан айылҕаны кытта ыкса ситимнээх Герман Степанович дьиҥ сахалыы адьынаттаах, ол эбэтэр хоббилаах эбит. Это мин хоббим диэн бу хагаттары тутабын. Былыргы төрүт сахаттарын бу хагария биллиилээх заводчик Аял Данилов Ден Нюрбаттан Нюрба Малдагра барки бу алты көлөне удьуор буччутаттары тутар заводчиктан ылбытытым. Ол бу миэхэ бу сахаттарын тутар хобби кырадакпыттан наам тутабын. Бу миэхэ бериллибитэ бу аҕам өттүнэн предкаларым наар былыр-былыргаттан маннык ыты ииппиттэрэ. Ол иһин бу наар кырадакпыттан ыттара билиибин ыттары тутабын. Саха ыта кыһыммыт кытаанах тымныытын, сайыммыт өҥүрүк куйаастарын тулуйумтуо. Сыарҕаны да соһор, тайахха, тыатааҕыга да киирэри, сымса да кыылы эккирэтэр. Хахалы сиэринэн ытынан атынан бултуубун. Уонна оттон киһи барыта итэҕэллээх буолуохтаах. Мин сахалыы итэҕэллээхпин. Наар туох айылҕа дьаммын сирбин-оппун аһатан, алаадьыннаан, тугунан оннук аһатаммын туста да сылдьардахпын оннук этим, билигин эмиэ оннук. Ити барыта предкаларбыттан бэриллибит. Мен бу кыра эрдэхпиттэн бу маннык ыттары тутабын, сахаттарын сөбүлээн. Хака баарын тухары хака наҕа, хака һылгыта, хака ыта уонна саха тустуута баар буола дии саныыбын. Кини тымныыны олус үчүгэйдик тулуйар, хаарга утуйар, айылҕа муоһахтарын бартын бэккэ диэн тулуйар. Буурҕаны, тыалы-хаары, итиини, аччыктааһыны хас да күн аһаабакка сылдьыан сөп. Былыр-былыргаттан булт кэмигэр киһи уонна ыт биир санааннан сылдьаллар. Ыт кыылы үрэр, тохтотор, булчут үөмэн кэлэн оҕунан ытар. Ыттаах булчут элбэҕи бултуур, дьонун аһатар. Билиҥҥи кэмҥэ куһаҕан булчуттааҕар үчүгэй ыты бултка илдьэ сылдьар ордук дииллэрэ. Үүнэр күгү түтүөтэ, үөрүү көтүү аргыстаннын кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун үтүө хасыардан өссө да күлэһиэхэ күндү мааны көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ. Бүгүн биһиги студиябытыгар саҥа дьыл тыына номнуо билиннэ, ону тэҥэ көрөөччүлэр бэйэлэрин бу ыытар хаартыскалардан даҕаны, ыытар илдьиттэринэн даҕаны хайдара сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт, үөрэ-көтө олох кэрэни ыралыы уонна ыҥыра сылдьаллар. Ону ол эмиэ биһигини кынаттыыр. Онуттан эрээри диэн хайа бар түгэҥҥэ бар WhatsApp-тыгар эрдэ туруорбуккут эрдэ бырааһыттан эрэ эмиэ этэр дьон эмиэ бааллар. Онно бырааһыттаах бас настроениены биллэн турар хиэхэ биһиги баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбит. Оннуттан бу хаҥа жылы көрсө биһиги компания эһиэхэ бу саҥа күн биэритэ конкурстар биллэрэр. Ол курдук хас биирдии киһи дьиэтигэр буоллун, тэрилтэҕэ буоллун, түннүктэрин олус диэн кэрэтик киэргэтэллэр, уруһуйдууллар даҕаны, кырааскалыыллар даҕаны, килэйдиэхтэрин да сөп. Онон саҥа дьыллааҕы түннүк диэн күрэһи биллэрэбит сөп. Онон эһиги бу хаартыскаларгытын Утро НВК Инстаграм сирэйбитигэр ыытаҕыт уонна биллэн турар ааккытын, суолгутун, түлүпүөҥҥүт нүөмэрин бартын ыытыаххытын наада. Хаарыскалар биһиги бу ый 19 күнүгэр диэри тутуохпут. Ол кэннэ куоластааһын буолуоҕа элбэх сүрү хомуйбут биэс бастыҥ үлэҕэ саҥа күн биэрииттэн эһиэхэ олус үчүгэй бэлэх хаҥа дьыллааҕы бэлэх туттарыахпыт. Онон хаҥа дьыллааҕы түннүк диэн конкурспутугар кыттыыны ылыҥ 19 чыһылаҕа диэри анатабыт хайаккалары тутабыт. Дьиэҕитин даҕаны киэргэтэ таарыйа ити курдук бэйэҕитигэр өссө икки бүк кыайыыны кытта аҕалыаххытын сөп. Онон кытаатаарыҥ, кытаччы көрүҥ. Билигин күн-дьыл туругун туһунан билсэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан, бүгүн күнүскү температураны ааҕан тиэрдиэ. Киин улуустарга бүгүн күнүһүн 29-31, илин эҥэргэ бүгүн күнүһүн 29-37 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга бүгүн күнүһүн 10-22, Бүлүү-Бүлүү улуустарыгар бүгүн күнүһүн 30-35, Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн күнүһүн 25 тиордон, арҕаа улуустарга бүгүн күнүһүн 24-29, Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн күнүһүн 29-37, Дьааҥыга бүгүн күнүһүн 32 тиордон 2 градус тымныы туруоҕа. Оттон хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн күнүһүн 31 тиордон 1 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускайга бүгүн күнүһүн температура 39 бырастыгының күрбэ 9 31 градус тымныы буолуоҕа. Тыалбыт хоту диэкиттэн хайысхаланан сөкүүндэҕэ 2-5 градус тымныы түргэнник үрүөҕэ. Бүгүн чэппиэр, онон чэппиэр күн эйгэ бииригэ биһиги дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриини көрүөхпүт. Бүгүн сыл дьиэ кэргэнэ диэн республикатааҕы күрэс кыайыылаахтарын чиэстиэхтэрэ, наҕараадалыахтара. Сыл дьиэ кэргэнэ күрэс бэстибээл кыайыылаахтара бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриигэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Онон эйгэ биэриини сэргээн сэҥээрэн көрүҥ 12 час 15 мүнүүтэҕэ итиэннэ биһиги бу саҥа күн биэриибит кэнниттэн саха хатаабата суох диэн биэрии барыаҕа. Оттон билигин күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааска эһиэхэ өрөсүлүкэ хонуннара. Эфирге Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарданан. Булуҥ улууһугар Тикси Найба учаастагар кыһыҥҥы суолунан 30 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналарга сырыы көҥүллэннэ. Онуоха республикатааҕы массыына суоллара салалта сорудаҕынан Восход тэрилтэ кыһыҥҥы суолу техническэй өттүнэн сөптөөхтүк туһанары хааччыйыахтаах. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль иитинэн республика араас муннугар саҥа дьыллааҕы харыйа уотун уматтылар. Дьокуускайга Ленин болуоссатыгар республика сүрүн харыйатын уотун уматтыы сиэригэр Чысхаан кытынна. Киин куорат олохтоохторун сэргэ үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Россия кэккэ регионуттан кэлбит ыалдьыттар эмиэ кытыннылар. Оттон быһа биэриини Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа, Якутия төрүт сүүрбэ түөрт телеканал уонна биһиги социальнай ситимнэрбит көрдөрдүлэр. Харыйа уотун Чысхааны кытта Ил Дархан Айсен Николаев уматтылар, мустубут дьону республика бары олохтооҕун Великэй Устюгтан тымныы кырдьаҕас эҕэрдэлээтэ. Маны таһынан хас да улууска, куораттарга саҥа дьыл сүрүн бэлиэтэ харыйа уотун уматар сиэри-туому трансляция көмөтүнэн быһа көрдөрдүлэр. Раз, два, три, елочка, гори! Бүгүн Сахабыт сирин дьэрэкээн уоттардаах харыйаларбытын уотунан сандаартыбыт. Ол курдук эһигитини барыгытын кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлээтин буолуохтун. Баҕарыам этэ эһиэхэ чэгиэн чэбдик олоҕу, сырдык ыраас халлааны. Кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан! Оттон бу фестиваль иитинэн Якутские моржи кулууп дьоно 30 кыраадыс тымныыга тахсан сөтүөлээтилэр. Быйыл баҕалаах ахсаана биллэ элбээбит. Санатахха, тустаах кулууп чөл олоҕу тарҕатар соруктаах сыллата араас хабааннаах тэрээһини ыытар. Оттон бу өтүөҕэ экстремаллар өссө муус туруон инниттэн 202 микрорайоҥҥа бэлэмнэнэн саҕалаабыттар. Саҥа дьыл саҕана Закаленная Россия, здоровая страна бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттар былааннаахтар. Сөтүлүүгэ олох астык доруобуйа туһалаах диэххэ чэгиэн буолаҕыт, тоххубата уһуктар. Бары чэгиэн буолуҥ, чэбдик сылдьыҥ. Аам-даам тымныынан, будулҕан туманынан бурҕачыар ахсынньы көктөннүбүт. Саха итэҕэлинэн ахсынньы, билгэ хаан ыйа. Күн улам кылгыыр, сырдык уһуна 6-7 чаас буолар. Ахсынньы сүрбэ биирэ күн кыһыҥҥы туруута саамай кылгас күн, ол кэннэ сүрбэ бэһистэн уһаабытынан барар. Ахсынньыга айылҕа иһийэр, утуйар, ол иһин былыр остуоруйалаһаллара, таабырын таайсаллара, олоҥхолууллара. Бу ыйга киһи өйө-санаата тобуллаҕас буолар, анаарар, ырытар дьоҕура күүһүрэр. Оттон норуот билгэһитэ Тускул этэринэн ахсынньы былырыыҥҥы сыллааҕар быдан сымнаһыар буолуоҕа. Мутук тостор тымныыта биирдэ түһэн ааһыаҕа. Ахсынньы ый үһүс декадатыгар 20 чыыла кэнниттэн бу Өймөкөөҥҥө 60 градус тымныйыаҕа уонна Ытык Күөлгэ эмиэ 60 градус буолуоҕа, Амма тардыыттан, ону таһынан бу Чурапчыга эмиэ итинник тымныылар буолуохтара. Онтон атын улуустарга бу Өлүөхүмэ диэки соҕуруулар улуустарбытын төттөрүтү манна ыһылыйар. Манна ахсынньы ыйга үрдэ улахан былыттар кэлэллэр, ол былыт охсуута сибээстээн манна ортотунан 30-20 эрэ градус буолуоҕа. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ улахан тымныйыы уох, манна 5 градуска тиийбэт. Эмиэ манна ыһылыйыылар бара тураллар, ити циклон кэлиитинэн сибээстээн. Сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардаҥҥы уһунуннары эһиэхэ биэрдибит, кэлиэгэлэрбитигэр махтанабыт. Бүгүн күнгүт бэт сэргэхтик ааһарыгар баҕарабыт. Билигин эһиэхэ бу хас биирдии киһи көрөөччү НВК Саха сайтыгар киирэҥҥит күннэтэ бу буола турар сонуннары көтүппүт биэриилэргитин киирэн көрүөххүтүн сөп. Онуоха бу НВК Саха сайтыгар Үөһээ Бүлүү нэһилиэгинэн Бүлүү федеральнай суолугар муоста тутуутун бырайыга федеральнай экспертизаны ааста диэн иһитиннэрэллэр. Муоста 1657 метр усталаах буолуоҕа, сүрүсүү 26 метр кэтиттээх, бырайыак сыаната 33 миллиард солкуобай, муоста былаан быһыытынан эһиилгиттэн 2026 сылга диэри тутуллуохтаах диэн бу хонуну эһиэхэ үллэстэбит. Онон дьэ бу Бүлүү Эҥэрди Бүлүү бөлөх эҥэр маннык курдук муоста 2026 сылга диэри тутуллан олоххо киириэҕэ диэн хоруллар. Үөрүүлээх ону үллэстибит НВК Саха сайтыгар киирэҥҥит өссө сиһилии ааҕыаххытын, билиэххитин сөп. Хөп, онотон бүгүн киэһэ Сэһэн сирэ диэн биэриигэ Георгий Белоусов биэриитин эһиэхэ биһиги анонстуохпутун баҕарабыт. Ол курдук бүгүн киниэхэ Кулунчук уучук-учук диэн ыллыыр уолчаан үгүскүт да билэр буолуохтааххыт. Сунтаар Элгээтиттэн төрүттээх Ваня Трофимов уолчаан билигин хайы-үйэ улаатан Дуолан Трофимов диэн ааттанан Улуу Туймаада хочотугар бэти турунан бу бастакы айар киэһэтин биэрээри сылдьар. Онно бу Георгий Белоусовы кытта Сэһэн сирэ диэн биэриигэ кэпсэттилэр. Хайаан даҕаны биэриини көтүппэккэ көрөрүҥ диэн ыҥырабыт. Билигин салгыы өссө сэргэхтик уһуктарга сарсыардааҥы сэрээккэни көрүөххэ. Чүө садынан күндү чүөх күөх экраны көрөөччүлэр эһиги бүгүн Асар да үлэҕитигэ бараргытыгар эрчимнээх хамсаныылары эти-хааны эрчийиэхпит. Бастакыннан төбөбүтүн эргитэбит, Бастаан уҥа өттүгэр, онтон хаҥас өттүгэр. Онтон уҥа илиибитин үөһэ көтөҕөбүт уонна хасыйдыбыт. Хаҥас өттүн, уҥа өттүн. Онтон уруку илиибитин түөспүтүн иһэр, онно эмиэ махи. Илиибитин өттүппүтүгэр, онно наклон иннигэр оҥоробут. Онтон уҥа өттүттэн. Онтон выпад Отстанырабыт хаҥас өттүгэр. Онтон биир дьиэ тахпытыгар ыстаныы хаҥас өттүгэр бастаан уонна онтон уҥа өттүгэр уонна Манан бүгүҥҥү дьарыкпыт түмүктэнэр, чэгиэн чэбдик буолун, спорду таптаан, спордунан дьарыктанын. Дити курдук сарсыардаттан эһиги сэрээккэлэри үтүктэҥҥит, сэргэхтик уһуктаҥҥыт, хамсанаҥҥыт бүгүҥҥү күҥҥүт бэрт көдьүүстээх, интэриэһинэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Билигин салгыы тэттик сонуннар. Тэттик сонуннарбытын биһиги Таиландтан саҕалыахпыт. Ол онно эбизээнэлэр бэстибээллэригэр 2 тонна фруктаннан кинилэри күндүлээтилэр. Таиланд Лоп-Бури диэн киин тыатыгар пандемияны хэбэстэн 2 сыл бу тэрээһин тохтоон баран, бу бэстибэл быйыл ыытыллыбыт. Эбизээнэлэргэ сүгүрүйэн, дойдуга туристары угуйалларыгар, сэргэхсэтэллэригэр махтаныы, сүгүрүйүү бэлиэтэ бэстибээлэбит сүрүн сыала. Бу сылга тэрийээччилэр сүүсчэкэ макакалары аһатарга 3 тыһыынча доллары бараабыттар. Сылын ахсын маннык бэстибэл ыытыллар эбит. Онон эбизээнэлэрбит үөрбүттэр, көппүттэр, сэргэхсийбиттэр. 2 тонна фрукта аһы тиэбиттэр. Суохтан баары оҥорор ураты илиилэригэр, тарбахтарыгар талааннаах дьон үгүстэр аан дойдуга. Ол курдук биир ураты талааннаах худуоһунньук үлэлэрин көрдөрөбүт. Уран тарбахтаах маастар таах турар сиэмэн булуоктарын уруһуйдаан тилиннэрэр ураты талааннаах эбит. 3D граффити сыалай искусство буолар. Бу турар истиэнэни кини уруһуйдаан бу тилиннэрэн көннөрү турар истиэнэ автобус да буолуон сөп. Киһи олорон айнаарга мыт истиэнэ булалар. Массыына да буолуон сөп. Кэлин арыйаарга мыттары истиэнэ буолан хаалбыт үһү. Дьэ, хорор дьон тетирээт лиһир кыйын уруйдаап буоллаана, дьоннор истиэнэҕэ сүүрэн барых масына 3D уруйдаан таһаараллар эбит. Дьонон талааннаах дьон аан дойду үгүс. Билигин биһиги соседтэрбитигэр Красноярский крайга тиийэбит. Ол онно Россияҕа Хаамай уһун кирилиэһи тутан түмүктээн олоххо киллэрдилэр. Кирилиэс 1683 үктэллээх Торгашинскай сис хайатын дабайаҕын. Бу кирилиэһинэн уһуна километр 200 метрэ. Кирилиэһи дабайарга быһа холоон 4 мүнүүтэ. Барылар эбит, онон бу хонуну эһиэхэ үллэстэбит. Биллэн турар, бу кыраай биһиги республикабытыттан чугас, баҕар биир эмит биһиги көрөөччүбүт, бэрт турунан ити хайаны дабайа турдаҕа. Оннук эмиэ буолуон сөп. Хасырдаттан эһигини үтүө эр хонуннар тулалаатыннар, оннуттан элбэх үтүө ураты хонуну эһиги ааҕаҕыт, көрөҕүт, хоччуннан оттон күҥҥүт сырдык кэрэ эйгэлээх ааһыаҕа. Билигин сулустарбыт тугу түстүүллэрий? Гороскоп. Қой бәлеләқтер тапталга биленерге ордук табыгастаах күн үләғар тус олоққор жылға хан аяғынан бәләқ туғақ күтер. Оғыз бәлеләқтер бу күн серәқтәқ болу құнады ден соғыстар сүбәлелер. Чугас жоңын кытты өйдіспет түген тақсын сөп, ирсәңе кирен беріме. Игірелер тулурдақ буалы бардығар холкутук сыһаннас, ылбыт кирбигинен доғуян халбат ураты майгығынан әлбәғі ситихең. Қарчығын халтайга барама. Арак бәлеләқтер, табыгастақ күн бұланнабыдың олоққа кирере бәйғіттін әрі тұтылықтақ, сылайбыққын умун. Қақай бәлеләқтер чұңқуяр дені умноң, жону кереға ұгуйоң, сынялаңын жекіргенін кытта атар. Кыз бәлеләқтер бұланың олоққа кирере устук болсу, сағалабыдың барта мәхейттәқ, онтон толлума, өрөйін, чөрөйін бер. Ыяһын бәлеләхтар сыһаларгын көннөрүн ырахаттарга берениме. Барта бәйң илигер, тас көрүңгөр уларды киллерекин бағарар боллаққына куттанмакка ылыс. Скорпион бәлеләхтар сүйрік устун устума қаз бирди хардыгын үчүгейдик толкуйдан. Охчут бәлеләхтар бүгүн болгомтоғын үпке харчыга ур, тугары сүйөкін сөп, баға санаң туларыгар саңа кых үескөҕэ. Чубуку бәлеләхтар кайда түгәнгә сынагын түһәреме рукуннан олорума, биртен бирге юлургун тохтот, әйгин кытта доғырдуғын бағалақ үгүс улатым сыйбакка билсениз. Күрүлгән бәлеләхтар чугас жоңгор олу сәрениме бәйгәр әрәллә хара боллаққына арас кыһалганы быһарың. Балыктар бартын контроллу сыры тоғылар әрі барыта ән бағараргынан болбатын өйді. Бүгін қорсун соғытчу қардыны оңыру сөп. Сүбелери ихиттибит, бу сүбелери хи олоққотугар бүгүнгү балыгын ятыгар сөп тибер боллагана олоққотугар туханын күндүгөр ашлар бит. Иннеден туран билигин салгы өссө бир үтүө хонуну үллэстебит. Ол курдук чеппердәге амтан диэн рубриканы бүгүн эһиэхэ биһиги биэрээри турабыт. Бу кэмҥэ ханна да эдилэһэнэр дьоро күннэр тураллар, ыал үксэ идэһэ этин булунан уһун кыһыҥҥа хаһаанар иһин үөһүн астаан тоҥорор. Таатта улуһун олохтооҕо хатабыллаах хаһаайка улахан дьиэ кэргэн ийэтэ, эбээтэ Яна Харитонова хибинне хытыттан рулет астан билгине хиэхэ көрдөрүөҕэ. Астаммыт рулеты хастыр дауйтан тахаран берт миннигестик сен күн устата киһи энелиахты кылдьар дииллэр. Онон бу Тааттаттан Яна Харитонова билигин астыыраһын буквар көрүөххэ, туспутугар туһаныахха. Үтүө күннэн мен бүгүн сибинне шпик сыатыттан рулет астаан көрдөрүм. Шпик сыаналабыт чараас бу манык сыа, ойоҕуһун сыата бу сибиннебит. Оны буланын кини була эт сыа эт сыа болар сы. Ол иһин рулет оҥорорго үчүгэй табыгыстаах паасы. Бастаан сыабытын сууябыт. Ухаты кыракый манык туох быһаҕанан суол хаалларабыт. Бу разрезтарбыт иккәддыларынан биһи манна переправа чесноктаах укроп туох кутабыт. Оле манна каратык разрезин чуть-чуть дириннетен берекка наха жарас болбат. Хетте агас устука долька чеснок габыт. Тоң быт кырбаммыт укроп кутабыт. Бу тохпута где-то бу столовой нёска туз кутабыт. Барды бирге куябыт. Билигин хаамы идэһэдьи хибинне наах убаха сезона хэ. Олин булан болны ас араны ас тахсара хибиннеттен буланын тууга барда тухага тахсар хэ. Сибинне буланын бу билигин ковид кемигер бу сыата хаамы олох тухалаах киһи хобдоҕорун тустаах сыахин хабагарааччы онно буланы бут бэйэтте редкай туох F витаминнээх хибинне сыата тымырдары бөҕүргэтэр туохтааха бит свойстволааха битсе шө бай бу бэйэтэ ойуу бичик курдук болан бу ордугун бартан чэ дэриччэ харчы иһиччи гон бирэккэ урулиэппытын оҥоробутугар Бу каратыттан хагалаан эрийэбит. Ыгыччы тута маннык эрийэбит. Күскэ ыган. Оччоҕо кини маннык буоларсы. Көрөҕүт. Аха, наһаа үчүгэй кыраһыабай баай буолусы. Ыһыллыбатын курдук рукав иһигэр угуохпут дибит маннык кыран баран рукав иһигэр уган биһэбит. Оны маннык сытыаран эрэммит. Айан бараммыт холодильник иһигэр ууран биһэбит. Онтон нөҥүө күн ылан бараммыт ууга буһарабыт. Ууга буһарабыт, ону ууга бустаҕына кини үллэр. Баайдыбыт. Вот, оны бу боростой жут быаналаммыт курдук төгүрүччү эриэн-эриэн биһиртэ. Курдук. Бустаҕына үллэр, очо бу быата быһа киирдэҕинэ үчүгэй ойуулаах буолан хаалар. Халапааны баайды быһар бэһэҕин. Буһан бүтэр. Ол буһан бүттэҕинэ биир күн устата уутуттан ороон бараммыт, эмиэ подноску ууран бараммыт, дьэ эмиэ ыарахан ыйаһанна маны гуруу сурабыт. Бу шоба анныгар баар буолуохтаах. Бу курдук баттатан ууран биһэбит. Бүттэ. Оччоҕо ааха буспутун кэннэ эмиэ. Буһан бүттэҕинэ кини маннык буолар. Үчүгэй баайы маннык рулет. Ону килиэп үрдүтүгэр ууран сиргэ минньигэс баай буолар. Чесноктаах укроба амтана баран бутугун сыатыгар амтана барар. Ааха тарҕанар, оччоҕо минньигэс баай буолар. Минньигэстик аһаан. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиэхэ Яна Харитонова рулет астаан көрдөрдө. Манан эһиги хэбилэп боларга туһанаарыҥ. Минньигэстик аһаан диэн ыҥырабыт уонна хас субуота ахсын үҥкүүлээ барыйыгы үгүс дьон-сэргэ сөбүлээн көрөр, кэтэһэр, кыттааччыларга хас биирдиилэригэр оттон аһа ыалдьаллар дии. Онуоха үгэс курдук биһиги үҥкүүлээ барыйык кыттааччыларын кытары кэпсэтэбит. Бүгүн биһиэхэ Уочараттаах ыалдьыппыт студиябытыгар кэллэ. Ол курдук биһиэхэ бу эстрада художественнай театрын артыыһа Люси бүгүн ыалдьыттыыр үҥкүүлээ барыйык кыттыылааҕа үтүө сарсыарда. Үтүө сарда. Аха, Люси үтүө сарданан. Оттон бэйэҥ олох кырдьык уот курдуккун дии. Уонна эһиги нүөмэрдэргит барыта хайдара оннук курдук халыптаах буолаллар. Ону бу арыйда образкытын уларытын иҥген этии баар этэ дии. Хайдах осын кытта сылдьаҕыт? Ити ааспыкка эппиттерин курдук уларытын диэбиттэрэ дии. Биһи бэйэбит иккиэн Юрийдын хайдара туох характербыт эмиэ оннук баайа. Тас да көрүҥмүтүгэр баар быһалаах. Үҥкүүбүтүгэр да бар, онтон характербыт эмиэ туох вспыльчивай, эмоциональный, эмиэ ник Талар нүөмэрдэргэ эмиэ хаддар оннук курдук. Онтон бу ырыга арыйда бэйэҕитин атыннык көрдөрүн диэтилэр. Ол иһин бу современный үҥкүүгэ биһиги бэйэбитин арыйда атын өттүттэн көрдөрө сатыахпыт диэн санаа баар. Онуттан бу үҥкүү бутан буолар. Бутан, олох бутан. Онна сахалыы ырыаҕа. Бэйэм ырыабар. Бэйэм же үҥкүүлээдирэбин. Аха. Бу холобура түгэн түгэннэри көрөбүт. Биириттэн. Бу маны көрө-көрө кэпсээр холобура үҥкүүнү бу бырайыак кэнниттэн көрөҕүн да холобура? Хайдах үҥкүүлээбит эппин иҥин Көрөбүн. Көрөбүн аха. Күҥҥэ туон эттити көрөөччүм. Онуттан сыһаларга не? Аха, көрөбүн. Холобура бу бу үҥкүүгэ холобура ааспыкка сыспатах айым буоллахпына бу үҥкүүгэ сыыһаларым, халтыларым бааллар этэ. Онуттан көрдөҕүм де бэйэм тугу холобура ханным таққа таққа хадьар хайдара автомат ону бэйэм да билбэппин. Холобура бу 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 видеороликка олох оннук эбиттен көрбүтүм. Онуттан Туох бэлэмнэнии түгэннэриттэн дии дьарыктанаргытыгар холобура бастаан туохтан хаҕалыыгытый? Тута бу нүөмэр хаҕаланар нүөмэрдэриттэн дуу эбэтэр маннык базовай хамсаныылартан дуу? Аан бастаан дьарыктанарбытыгар базалары үөрэппиппит, хардыылары. Уонна разминка обязательно. Ол кэннэ нүөмэрбитин туруоран хаалыыбыт. Ыарырҕата хамсаныылар бааллар ду? Бааллар. Мин гибкайын гибкайбын сеп. Ол гынан баран миэхэ Туох разминка хоҕотом. Холобура шпагат Аха, түһэркеттен ыарахан гынан баран, онтон бу манна олох шпагатына хаама жыытым. Оны били туох эмоциональный искер эмоциональный время булла ди түгет. Олен кайдара замечайдаабатагым даганы биле. Долгую. Долгуя нем быһылаах, аха. Аха, аха, баллар. Ол таххарым хагана холобура атын кыттааччыларын күлүүлэрин хаан да көрбөппүн. Холобура атын да конкурс болдун ырыа дөттүгэр хаан даҕаны көрбөт этим. Көрбөккүн истибэккин дии. Аха, көрбөппүн истибэппин. Интириэһинэй дии тоҕо? Хайда эрэ кинилэр замечание аха замечанияларын иһиттэхпинэ эгин хайдара долгуй өссө өссө долгуйуом диэммин. Онуттан үҥкүлүүлэрин эмиэ көрдөхпүнэ, онон да бэйэм оруолбар киирэ сатыыр буллаҕым дии. Бэйэм актерскай бүтэрбитим. Ол иһин хайдах эрэ оннук таххарым хаҕана хаһан даҕаны кими даҕаны көрбөппүн даҕаны истибэппин. Артыыс буоллаҕын дии, сыанаҕа тахса үөрүйэххин. Бу ыллыы таххаары турарыҥ уонна үҥкүүлүү таххаары турарыҥ уратылара диэххэ дуу? Майгыннаһар өрүттэри. Ата үҥкүүлээбэтэх киһиэхэ мен хаһан даҕаны маннык үҥкүүлээбэтэх буоллар дии. Ол иһин хас сырыы аайы долгуйабын. Оттон ыллыы тахсарбар не биир эбит, биир эбит дии санаатым. Холобура, сыанаҕа таххан баран онтукай maaһын хаалар. Бу проекка эмиэ эмиэ оннук курдук. Ото кэлиэгэлэрин туох диэн Кэлиэгэлэрим поддержкалыыллар, үөрэллэр, онуттан көрөллөр, көрөллөр, онуттан замечанияларын эмиэ этээччилэр. Холобура, ханныгын көрүнэ харыт, сискин көрүнэ харыт диэн һэм биир этэллэр. Бэйэҥ урутун күлүү дьыбытын дьон? Ох, үҥкүлээбэтэҕим гынан баран, актерскайга үҥкүү паарата баар буоллаҕа дии. Онно оттон станок иннигэр турдаҕым дии. Ол түөрт сылы быһа шпагат олордо сатаабыттара. Это сүрэҕэлдьиир этим. Сүрэҕэлдьиир этим, үчүгэйдик үөрэ көтүтэр этим. Онуттан билигин кэлэн кыыспыт шпагатынан, аха, шпагатынан ыһына хаама сылдьар диэн күлсэбит. Оны эмиэ кэтээн көрөллөр эмиэ. Онон отон бу проект эйиэхэ элбэҕи биэрэр, хаддар маннык аһыллыбатах ааннаргын арыйар. Ото холобура маннык диэн бар дии, критиканы ылыммат, билээбэт деген дьоннор бар. Холобура хайдах ылынаҕын? Мин критиканы эппэтэхтэринэ бу холобура жюри да аһары хайхаатахтарына эгин хайдах эрэ ото тоҕо тугу да эппэтилэрий диэн критикалээбэтилэрий диэн баар. Холобура критикалииллэрэ үчүгэй буллаҕа диэ. Эн бэйэҕин көннөрүнэҕин холобура сыыһаларгын, халтыларгын эгин барытын көрүнэҕин буллаҕа диэ. Ол иһин критика эппэтэхтэринэ эмиэ дьиктибай буолааччы. Онтон эттэхтэринэ үчүгэй. Уонна бу үөрэтэр ити учутал уолум бар дии үҥкүүлэһэр. Кини кытта эйигин олох тута хара маҥнайгыттан эн кинини билбэт этиҥ. Бу анаабыттара уонна билистиит, уонна хадар майгыннаһар курдук буолан хааллыгыт. Кини эйигин төһө хайгыырыттан, төһө критикалыырый? То мөхпөттөр, маннык маннык это хайыыллар, наоборот, көмөлөһө хатыыллар. Эн хатыыгын, ол гынан баран бэйэн барьер туруораҕын диэн, кыахтааххын диэн хайа мотивациялаан биэрэллэр. Хасыры аайы мөхпөттөр, хайаабаттар, игин наһаа күүскэ критикалээбэттэр, игин. Мин бэйэм даҕаны оҥорон иһэбин сыыһа-халты да буоллар. Кыайар ханаалааххын дуу, хайдаҕай? Этэр кытыннахпытынан даҕаны үчүгэй диигит финалга. Ох, холобура, эн проекка, конкурска кыттар буоллахына эн кыайар ханаалаах эн биир кыттар буоллаан дии. Мээнэҕэ буотах булла. Главное участие диэн. Тын, то, конечно, хайдах эрэ гынан баран миэхэ сыалым-соругум диэн хас эфир аайы үчүгэй үлэни көрдөрүөхтээхпин, хаачыстыбалаах үлэни көрдөрүөхтээхпин диэн сыаллаахпын. Онтон Кэлэн ылдьытаабыккар махтанабыт. Уонна эһиги паараҕа биллэн турар кыайыыны ситиһиннэрэ баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит үҥкүлээ бырайыгы сэргээн көрөр буолун хас субуот ахсын билигин салгы биһиги реклама тохтубут, сол кэнэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөчүлэрбит үтүө сарсыарданан эһиэхэ эҕэрдэ, туруҥ туойуҥ чугдаарыҥ, отур үгүскүт миэхэнэх бар үлэни, үөлэҕэ булан турар буолуо. Оннука бүгүҥҥү үлэ, үөрэх күнэ бэрт диэн таһаарыылаахтык, биллибэккэ олус диэн чэпчэкитик ааһарыгар баҕарабыт. Кыыллар табыллар буолан салгы биһигини сэргээн көрүҥ, иннибитигэр өссө даҕаны үгүс элбэх интэриэһинэй күүтэр, кэтэһэр. Антоновкаҕа олорор кийииппитин элбэх оҕо ийэтин, эбээтин Евсикова Александра Александровнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бары үчүгэйи баҕарабыт, эҕэрдэни кытта Антоновкаттан, Дьокуускайтан эдьиийдэргит илдьиттэрин ыыталлар. Аха, үтүө сарсыарданан хамламмыт, тымныйбыт, туман бөҕө диэн көрөөччүлэрбит санааларын хуруйаллар. Итиэн Сунтаар Түбэй Дьаарханын харыйатын бүгүн биһиэхэ үллэстибиттэр. Ону тэҥэ кэлэр сыл бэлиэтэ тигр диэн баабыр. Дьэ бу Сунтаар Түбэй Дьаархан. О, олох били бу чүбай гирляндаларынан бэйэлэрэ оҥорон киэргэппиттэр дии урукку били оскуолаҕа. Таһарыаххайыҥ маны. Аха. Эпирктен таһарыаххайыҥ. Манна билигин туох бар. Тигр баабыр хайабыттарыта, ну компьютербыт биһиэнэ кэм каратык. Хаарынан оҥорбуттар. Оттон билигин оскуола иннигэр, ди уһуйаан иннигэр бу курдук биллэн турар хаарынан оҥоһуктар үгүс элбэх буолуохтаахтар. Киһи эмискэчи хараҥа көсөсүстаах тыыннаах баабырдар курдук көстөр эбит. Дьэ. Ити курдук хаартыскаларгытын, илдьиттэргитин үллэстээриҥ, билигин сарсыардааҥы сонуннар. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин, үтүө сарданан. Бүлүү федеральнай трасса учаастагар икки кыһыҥҥы суол үлэлээтэ. Үөһээ Бүлүүгэ Бүлүү өрүһү туоруур учаастакка уонна Күндээдэҕэ 4 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналар сылдьаллара көҥүллэннэ. Оттон ахсынньы онус күнүттэн 10 тоннаҕа диэри ыйааһыннаах транспорт сылдьан сөп буолуоҕа. Хасыҥыттан Алдан өрүс нөҥүө Хаандыга, Мэҥэ Алдан учаастага арыллара былааннанар. Оттон Дьокуускай, Аллара Бэстээх туһаайыытынан муус суола барыллаан тохсунньу бэһис күнүттэн үлэлиэҕэ. Күн-дьыл туругуттан көрөн, уларыйыы киириэн сөп. Саха сиригэр хааччахтааһын миэрэлэрин 2022 сыл тохсунньу 15 күнүгэр диэри уһаттылар. Тустаах ыйаахха Ил Дархан Айсен Николаев илии баттаата. Онон өрөспүүбүлүкэҕэ элбэх дьон сылдьар сиригэр QR кодунан киллэрии салҕанар итиннэ 60 саастарыттан үөһэ уонна олохсуйбут ыарыылаах дьон дьиэттэн ыраатыа суохтаах режимнэрэ эмиэ салҕанар. Оттон Сунтаар Сунтаарга ыччат политикатын салаата тэрийэн ыыппыт Я вакцинирован бырайыак түмүктэннэ. Манна араас эйгэ үлэһитэ хамаандаҕа арахсан түөрт түһүмэхтээх күрэһи ааста. Бу бырайыак көмөтүнэн 54 үтүө дьыала оҥоһулунна уонна саамай сүрүнэ, эрдэ быһыыны ылбакка сылдьыбыт 500 киһи вакциналанна. Бу курдук дьону көҕүлүүр соруктаах ыытыллыбыт тэрээһин кыайыылааҕынан Кириэстээх уонна Куокуну нэһилиэгин холбоһуктаах хамаандата ааттанан 100 000 солкуобайынан наҕараадаланна. Уопсайа бу күрэх түмүгүнэн 78 киһи биһиэхэ вакциналанна. Онто барылын бу вакциналаҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги Крестяк Тококуну биир участковай балыыһалаахпыт. Онон буолан бу кыайыыбытын биһиги бэйэбит нэһилиэкпит балыыһатыгар аныахпыт дии саныыбыт. Бу күннэргэ Аммаҕа общественнай тэрилтэлэр улуус баһылыгын гранын ылар иһин бырайыактарын көмүскээтилэр. Амма улууһугар уопсай 105 общественнай тэрилтэ баарыттан сүрбэ аҕыһа регистрацияны ааспыт коммерческай суох тэрилтэ буолар. Бу сылга ыытыллыбыт улуус баһылыгын гранын социальнай куонкуруһугар уопсайа 23 сайаапка киирбититтэн 13 сүүмэрдээһини ааһан кытынна. Түмүктүүр тэрээһиҥҥэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ыччат министиэристибэтиттэн, ресурснай кииниттэн экспертэр кыттыыны ыллылар. Бырайыактар ис тутулларын көрдүлэр, кыттааччыларга сүбэ-ама биэрдилэр. Куонкурус түмүгүнэн түөрт бырайыак бастыҥынан ааттанан, кыайыылааҕынан таҕыста. Бастакы миэстэни Алтан нэһилиэгин некоммерческая организацията 205 тыһыынча суммалаах сертификат ылла. Онтон иккис миэстэбит 100 тыһыынчаны ылла. Бу эмис нэһилиэгиттэн эми фонд по развитию и поддержке Күнү Курстырова диэн некоммерческая организация быт. Онтон үһүс миэстэбит эмис 100 тыһыынчаны ылла. Манна Мэндигиттэн, Мэндиги нэһилиэгин ынкуота ылла. Уонна төрдүс миэстэ Чапчылган нэһилиэгиттэн биэһин тыһыынчалаах гран ыллылар. Мәңе қаңылы сұлуғын аллара бәстәқ нәхілегер билет в будущее аттамыт идаға тухайыр үрәқтәхін болан асты. 2 күн ұстата 6-11 класс оғылырғыр анамыт тірәхіне транспорт техникума салайынытта. Манна уопсай алты онтан тақсы үйренәтчі кыттынылла кенелер техникум ихинен бар темир сол хайысқатынан араз иде үйрәғын білістілер, уһуячылар кытта кәпсеттілер. Маны сәрге оғылар поезд муляхын ытарға холындылар. Үйренәтчілерге сөптәқ идені табаталарға маннык тірәхін көмө болара сарбақтанмад. Дежурный по станции тох эбэхэнэстээҕин, тугул элиирин, кини үлэлиир сирин рабочий местетин көрдүлэр, этергелы тутан хабан көрдүлэр, бээлерин этханынан боробалан диэби курдук. Ол түмүгүнэн сүрдээҕин сөбүлээтилэр оҕолор, онна инникитин даҕаны транспортын техникумга утуттарсыахпыт диэн толкуйга түстүлэр диэх наада. Тон бу сүрдээх туһалаах профпроба этергедлы оҕо оскола дэҕэттэн бээтин буларыгар, профессиятын таларыгар эрдеттен инник профпробалар буолаллара мен авар сүрдээх туһалаах. Бу частағы сонумут итинник хэтэнге болуң көрсөккө дири. Деди көрдүк биһиги күндү көрөшлөр бет сарсыр да хонунар хеха бердибит, оноттон бүгүн сүрүн болгомтуутун биһиги Батса пилжиттерге тоқтуубут. Оҕолор бутун Сахаяна, Нарыяна, Уйбанчык Охлопковтары үөрэххэтигэр үрдүк ситиһиилэри бағарабыт, кытаанах доруобуйаны, баҕа санааҕыт барыта туоллун, ағы кыттеннеринэбит тииллэр, аха, жоллоо Жокускай куораттан илжиттерин эҕэрделерин ыыталлар. Уонна бу харыска сыһырбыттар, кэбэйэ лүксүгүн бөһүлэгэ диэбиттэр, ону убастабылаах кэлигилерин көтүрүк кайын. Кэбэйи лүксүгүн. Бүгүн олох аха картскаларбыт барыта қарыя таһыгар, саҥа жыл тыына олох бүс бүтүннүү биһиэхэ тиийэн кэллэ. Өссө даҕаны муома соболоҕор аха эми саҥа жыллара номнуо тымныы мороз иин кэлэн күлэйдэн аспыт. Билден турорунна араха күн жыл тымныы буһалаах, бу бандык омоскынан көрдөккө туман ди. Олох тохсунньу маҥнайгы күнүгэр били эфирдии турар курдукпут, саҥа жыл буолан ааспытын курдук те. Маны бербиппит те. Хатын аха шөйкелдеди бу. Карбалаах таатта. Ты, жара. Гербелээх, кергелээх, быһалаах. Аныгылыы олох моһуоннаах кере карыялар, таатталар кеннере. Жада. Сөп жасалгы барабыт, күндү көрөчүлөр бит, биллен турар ахи бәяға туруккутун, доробуяғатын қарыстаны сылжың денетебит, көрүнэ сылжың. Бу билигин пандемияға ковид ырыкенниттен эппитин, симмитин, хайдах чөлгө түһэрекка сөбүн туһунан, көрүнүү туһунан эндокринолог, диетолог барас кепсир. Ковид кэнниттэн биһи иммунитеппыт айгырыыр, доруобуйабыт мөлтүүр дии, эмиэ буолуох хэнниэтэ хоҕодьоннор хыта сылдьар буолан хааллар, памяттара мөлтүүр, баттахтара түһэр. Маны барытын бу ковид кэнниттэн анализтар бааллар специально. Хэп хаан хойдуутун көрөр, бу ол уже дефицит туохпутун, железобутун көрөр деген анализтар бааллар. Ол оннук обследование аахын диэн хөбэлиэхпин баарыбын. Сразу түрээт тааны буолбатах, биир икки кэтэһэ түһэн баран. Сеп анализтары туттардыбыт, көрдүбүт. Сыппыт, амтамыт сүппүт буллагана наһаа үчүгэй туохтар бааллар, тренировкалар, жарыктар бааллар, ароматическай арыылары ылагыт, онна күн айы оннук по системе сыттыгытсе, очоҕуна сытыҥ түргэнник кэлэр эбит холобур сыт сүппүт дьоннора. Онтон амтан хүппүт буллагана арааһынай амтаны хаян даҕаны маннык боробалаан сиэн бэҕэтин жарыктыһы дьахтааха биккит. Маннык аһыыны, холобур дии острайы, миннигэһи, арааһынай маннык амтаннаах туохтары тренировкалаан, жарыктаан бу маннык ами амтаммыт түргэнник кэлэр. Онтон холобур пневмониялаабы буоллаххытына, биһи бу тыынар гимнастиканы хайаан даҕаны оҥостуохпутун наада. Ыадьаат даҕаны ыраазы хаҕалыахха наада. Үтүөрэрбитин кэтэспэккэ ыраазы оҥорон хаҕалыыбыт. Билин ютубка арааһыны видео бөҕөтө баарбыт да, инстаграмҥа даҕаны оннук таһаараллар, ютубка да таһаараллар. Киһи булан онну көрүөн сөп. Күн аайы оҥоробут, онно үтүөрэн баран эмиэ хастагы оҥорон хайыыбыт. Салгыахпытын наада, чоҕуна туһалаах буолар. Витамин этиннетте билен турар та кане тух толора хыппытын нада, оҕуруо таһын, фруктаны сиэхпитин нада, эти молочный продуктаны ди үй таһын эмиэ хөблүр булахатын холобур сиэххэ нада. Оны витаминнертен билен турар да витамин хаяндаганы, С витамин яққа сөп курсунан, цинк аначылар, Эмиэ биир холобур цинк иһиэххэ сөп, магний иһиэххэ сөп. Уонна антиоксидант витаминнэрдэн бааллар. Ол А витамин, Е витамин холобур буолар сөп. Маны быраас консультациятын консультацияланан баран иһэр ордук. Ол иһин холобур ол тиийэн анализ туттардыгыт, сүбэлэттигит, онно ол витаминнэр тустарынан араас ыйытан баран иһэн саҕалыахха сөп. Доруобуйаҕыт ини курдук кэтэнэ сылдьыҥ, эрдэттэн иҥэмтэлээх, битэмииннээх продукциянан аһааҥ уонна битэмииннэрдэ иһиҥ. Эҕэрдэ көтөн кэлэр ону көрдөрүөххэйиҥ кыыспытын Софияны 12 саһан томточу толбутунан эҕэрдэлиибит. Муома буор сыһыытыттан кэлэн иһэр саҥа дьылынан дииллэр уонна бу Софияны кытта Тымныы Моруос оҕонньору кытта турар хаарскатын биһиэхэ үллэстибиттэр. Софияҕа биллэн турар, эйиэхэ 12 хаскынан эҕэрдэ буолуохтун. Билигин салгыы Сунтаар улууһугар тиийэбит. Сунтаарга норуот театрын артыыстара көрөөччүлэргэ биир дойдулаахтарыгар үтүмэн үөрүүнү бэлэхтээтилэр. Саҥа премьера буолла. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Сунтаардааҕы Владимир Николаев аатынан норуот театра Алтонус үбүлүөйдээх сезонугар көрөөччүлэригэр саҥа туруорууну бэлэхтиир. Быыс арыллыан аҕыйах мүнүүтэ иннинэ кулиса кэннигэр гримернайга долгуйуу сүпсүлгэн. Ким суоҕай манна? Мэник-тэник оҕолор, полицейскайдар, фартуктаах дьахталлар, суут үлэһиттэрэ, эмчиттэр. Барыта интэриэһинэй буолар чинчилээх. Биһиэхэ наһаа долгутуулаах ол курдук бу өр баҕайы били туохха пандемиянан карантинга олорон бараммыт бу бастакы спектакль бу хаҥа кииҥҥэ хабыс-саҥа аан бастаан бу маннык спектакль турар. Ол иһин уота-күөһэ бу били туоҕа тыаһа-ууһа ончу биһиэхэ хаҥа. Театрга хыстыбытым уонча жыл буолла. Бэйэм идэбинэн бырааспын, онон бу спектакльга бэйэм быраах оонньуубун травматолога. Мия чугас идэ буолан баан, оруол буолан баан иһин бир долгутуулаах. Бу курдук паарка хараҥа муннугар муора тобугунан халлаан хабарҕатынан буолбут кыыллыйбыт ыччаттар быстах быһыылара кинилэр дьылҕаларын букатыннаахтык уларытар. Соҕотох уолларын сүтэрбит ыал аймалҕана, кэрэгэй дьылҕа, балыыр, суут, олоххо баар быһыыны-майгыны артыыстар итэҕэтиилээхтик көрдөрдүлэр. Сценаҕа бастакы сүрэхтэниим диэххэ, мин бэйэм артыыс буолбатахпын. Мин бу Унтаар үһүс нүөмэрдээх оскуолатыгар педагог-организаторынан үлэлиибин. Зритель холобура бу артыыстар оонньууларын көрөннөр, баҕар, бэйэлэр дьиҥ олохторор оннук кыныахтара суоҕа диэн эрэнэ саныыбыт. Ааптар Ираида Попова борук-сорукка драмата аныгы олох ааһан-араҕан биэрбэт биир кыһалҕатын көрдөрөр. Кини сунтаардар туруорууларын көрөөччүлэрин кытта тэҥҥэ долгуйа көрөн, олус үчүгэйдик сатанна диэн сыаналаата. Юрий Дмитриевич биллэн турар наһаа үчүгэй профессионал. Инньэ гынан наһаа үчүгэй туруорууну оҥордо. Артыыстарга улаханнык махтаныам этэ. Ис-истэриттэн иэйэн туран оонньоотулар. Мин бэйэм даҕаны ити сорох түгэннэргэ ытамньыйан ыллым. Көрө-истэ олорор дьон эмиэ хайдах эрэ наһаа долгуйдулар. Уонна били туох эрэ маннык нууччалыы таха отклик хайдах эрэ маннык били реагируйдуу олордулар. Инньэ гынан мин санаабар бу спектакль сылын-соругун туолла дии саныыбын. Уйдаах буолумаар, бэйэм бэйэбин эчэппиппин. Ким миигин мантан күстэн акаастыа баарым. Бэйэм бэйэбин дакаастаабыппын. Уһуннук хатанан олорбут көрөөччүлэр премьераны олус кэтэһэн, үөрэ ылыннылар. Оннооҕор нэһилиэктэртэн кытта анаан-минээн киирэн көрбүт бэриниилээх дьон эмиэ бааллар. Хүнүнэн спектакль наһаа хатаммыт. Уонна ити музыката да хөп түбэһэр мин ханыахпар. Уонна спектакль хылын хоругун хитте диһэн. Атаҕын тосу тэппит уолуҥ наһаа үчүгэй баҕайы оонньоото диһэн наатым. Уонна та туох Худья Зоя аһара иһигэр киирэн майгыннатта. Дьоллоох дьон сунтаардар аны ахсынньы ыйга республика театрдара кыттыылаах Алыптаах мааска бэстибээли көрөн дуоһуйуохтара. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Ольга Захарова, Радомир Сергеев. Сунтаардарга эҕэрдэ билигин биһиги Мэхалас балыктааҕын харыйатын көрдөрөбүт бука диэн көрдөрүҥ эрэ диэн көрдөспүттэр онуттан быһа гыммакка. Үгүс элбэх хаартыскалар кэлэ тураллар, быстала суох. Билигин биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун балыктаах бу оҕолорун, дьоллоох, үөрбүт-көппүт харыйа анныгар турар оҕолорун хаартыскаларын көрөбүт уонна тигр бэлиэтэ кытта баар манна. Тыы. Бииртэн биир олох бастыҥ оҥоһуктар көрүннэбитте. Бу дьамантан инне кэлиэхтэр буллаа ди. Аха. Били ханнара баабыр атаҕын хуулун көрдүбүт диэбиттэр. Дьарааһы бу кэлэн турар буолаҕын туттар. Бэйэлэрэ олох туспа композициялааннар, толкуйдааннар оҥороллор уонна биллэн турар бу маннык бэлэмнииргэ оҥорорго үгүс маннык коллективинэн бары мустаннар бэлэмнээбит, оҥорбут буолуохтаахтар. Сөп, өссө харыскалары биэрэн иһэбит. Бу хантан кэлбит улла Уруйбатахтар. Уруйбатахтар 2022 сылга бу курдук хартыскалар эмиэ бааллар этэ дии били дьиэтээҕи фотозона курдук бэлэмнээбиттэр диэн этэн турардаахпыт. Бүлүү кыһыл сыр. Бэт худургу. Ылан гирлянда илен кэбиспиттэр сөп. Сөп таҕыстыбыт. Бу кэллэ. Бу эмиэ тоҕо хоруйбатах. Дьокуускайы ыыппыттар эбит. Дьокуускай куорат бу бэҕэһээҥҥи үтүө тэрээһинтэн олох үгүс элбэх киһи мустубут. Онотон күөх экранынан эмиэ республика араас улуустарыттан эмиэ бу курдук көрсүбүт буолуохтаахтар. Сөп, бу кэллэ. Эдьигээҥҥэ эмиэ хаҥа дьыллааҕы харыйабыт уота хандаарды диэбиттэр. Эдьигээнтэн хаарысканы эмиэ көр дөрүөххэ. Тя. Ити курдук хаартыскалары көрдөрдүбүт. Билигин бу күннэргэ Аммаҕа биллиилээх краевед, патриот, аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа Лаврентий Александров төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Бу дьоро тэрээһиҥҥэ кинигэ тула санаа тастастылар, оччотооҕу кэм үтүө мааны дьонун санаан ахтан аастылар кэлэр сюжекка көрүөххэ. Фотолетопись жизни Лаврентия Александрова диэн сүрэхтэммит кинигэни Лаврентий Александров төрөппүт уола, медицинскэй наука доктора, Российскай Федерация уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх бырааһа Вячеслав Александров хомуйан таҥан таһаартарда. Кинигэҕэ Лаврентий Лаврентьевич олорон ааспыт олоҕун кэпсиир хаартыскалар, суруйан хаалларбыт бэлиэтээһиннэрэ киирдилэр. Я решил им, ему посвятить книгу «Память», фотолетопись. Не только о нем, конкретно о Лаврентии Лаврентьевиче Александрове, но и, то, и о том замечательном времени, в котором жило все то поколение наших советских людей. Поэтому я и свел в эту книгу не только историю жизни моего отца, его родных, братьев и сестер, но и всех тех друзей, его товарищей, с которыми они трудились в 40-е, 50-е, 60-е годы. Трудились они все достойно, честно. Лаврентий Лаврентьевич бэлиэтээһиннэрин Семен Новгородов алфавитынан суруйан хаалларбытын тылбаастаан, онтон нууччалыы тылга көһөрөн үгүс үлэ барбыт. Очень много интересных открытий я, работая с архивами моего отца, с его дневниковыми записями. Он вел дневниковые записи, причем часть записей он вел на алфавите Семена Андреевича Новгородова, а это прародитель якутской письменности на латинице. Вот. Поэтому мне помогали мои родственники, Федор Никанорович Мартынов, заслуженный учитель Российской Федерации. Сначала было переведено на якутский язык, чтобы было доступно для нас. Ну и, конечно, с якутского уже на русский. Амма улууһун патриота, краевед Лаврентий Александров төрөөбүт дойдутун туһунан элбэх историяны хаһан, чинчийэн, сир оҥоһуутун, бурдук ыһыытын туһунан бастакы кинигэлэри таһаартарбыта. Онон бу кинигэҕэ Амма Солобуодатын олохтоохторун төрүччүлэрин эмиэ киллэрбиттэр. Лаврентий Лаврентьевич туһунан кинигэ тахсыытыгар Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, суруйааччы Дмитрий Наумов сүбэ-ама буолан көмөлөспүт. Лаврентий Лаврентьевич улахан архивтаах Вячеслав миэхэ куруук көрдөрөөччү. Ол архивга биллэн турар үрдээх улахан туох оруоллаах онон туох баар аймахтарга билэр көрөр дьоҥҥор барытыгар өйдөнөрүн курдук ааттарын булаҥҥын суруйаҥҥын бу альбомна оҥордо. Ону тылынан альбом оҥордо. Мин наһаа үчүгэй. Үлэ буолан үлэлээтэ. Оннооҕор 80, 70, 60 сылларга түспүт хаартыскаҕа кимин билэр киһи Хүдэ элбэх киһини ыйытта. Онно этэр диэтэ 75 бирихин булдум. Оннооҕор ону. Субу курдук. Хартыскаларынан киһи олоҕун кэрэ кэпсээн оҥорон ааҕааччыга тиэрдэн, аҕаларын, эһээлэрин төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан кини сырдык аатын үйэтиттилэр. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин. Саҥа кинигэ сүрэхтэниитин туһунан күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ биһиги бу үллэһиннибит. Иннэ диэн туран үгүс көрөөччүлэрбит бу ымыыны хайда хантан ылабытый диэн интэриэһиргиир бу хим биир туоһулаһаллар, ыйыталаһаллар, онуоха бу маннык ымыы бэлиэтин эһиги Орджоникидзе болуоссатын 48 нүөмэрдээх НВК дьиэтиттэн кэлэҥҥит атыылаһыаххытын, ылыаххытын сөп. Өскөтүн эһиги бу маны ыллаххытына бириистэрэ олус диэн бэртээхэйдэр. Hyundai Solaris, Kia Rio, Саталга икки хир учаастага, мотоцикл уонна онтон даҕан үгүс элбэх ыналаах олус диэн үчүгэй бэлэхтэр эһиги хаһаайыттарынан буолуоххутун сөп. Биһи компания манныга тэһиттэн Орджоникидзе Чурдунаҕа суолусатыттан атыылаһыҥ уонна Саҥа дьыл көрсө бэлэх хаһайына буолуо. Оннук аха саҥа дьыл үүнэр киэһэтигэр эһиги массыына хаһаайына дуу, хаталга бу бэртээхэй учаастак хаһаайына дуу буолуоххутун сөп онон кытаатыҥ, мүлчү тутумаҥ, бэйэҕитигэр эрэллээх буолуҥ, эһиэхэ кыайыы-хотуу ситиһии хаһан баҕар кэлиэн сөп. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги үөрүүлээх сонуну тутан олоробут, онон тутатына сибиэһэйдии эһиэхэ этиэхпитин, биллэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук Саха Республикатын көҥүл тустууга сүүмэрдиир хамаандатын сүрүн тренеригэр Герман Степанович Контоевка Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ үрдүк ааты иҥэрэргэ ыйаахха илии баттаабыттарынан бу Герман Степанович Контоевка эҕэрдэ буоллун, кини сүгүрүйээччилэригэр, бар дьонугар, төрөппүттэригэр, аймахтарыгар үрдүк аат киниэхэ бэриллибитинэн. Дьэ, ити үтүө хонуҥҥа кыттыһан тураммыт, билигин салгыы өссө биир сюжеты көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ыт киһи доҕоро диэн мээнэҕэ эппэттэр, онон билигин биһиги саха ытын туһунан сиһилии истиэхпит, көрүөхпүт, билиэхпит. Добун Иванов бэлэмнээбит сюжетын салгыы көрүөххэ. Ахсынньы аан-даам, тохсунньу тостор олунньу ортоһуйдарыгар урааҥхай саха тоҥуу хаары тобугунан кэһэ сылдьан айылҕатын кытта алтыһар. Баай-баайнайтан көрдөһөн, ааттаһан баран бултуур-алтыыр. Саха сирин тымныыта нестир уоттаах тымныы кымньыытынан куурҕаттаҕына, булчут элбэх мэһэйдэри, ыарахаттары көрсөр. Бу түгэҥҥэ ким кинини абырыай, сэргэхситиэй? Биллэн турар, булчут бастыҥ доҕоро, эрчимнээх, уһун тыыннаах ыт буолар. Оҕо сааһыттан айылҕаны кытта ыкса ситимнээх Герман Степанович дьиҥ сахалыы адьынаттаах, ол эбэтэр хоббилаах эбит. Это мин хоббим диэн бу хагаттары тутабын. Былыргы төрүт сахаттарын бу хагария биллиилээх заводчик Аял Данилов диэн Ньурбаттан Ньурба Малдьаҕара баар киһи бу алта көлүөнэ удьуор буччутуттары тутар заводчиктан ылбытытым. Ол иһин бу миэхэ бу сахаттарын тутар хобби кырадахпыттан наан тутабын. Бу миэхэ бэриллибитэ бу аҕам өттүнэн предкаларым наар былыр-былыргаттан маннык ыты ииппиттэрэ. Ол иһин бу наар кырардахпыттан ыттара билиибин, ыттары тутабын. Саха ыта кыһыммыт кытаанах тымныытын, сайыммыт өҥүрүк куйаастарын тулуйумтуо. Сыарҕаны да соһор, тайахха, тыатааҕыга да киирэри, сымса да кыылы эккирэтэр. Хахалы сиэринэн ытынан атынан бултуубун. Уонна оттон киһи барыта итэҕэллээх буолуохтаах. Мин сахалыы итэҕэллээхпин. Наар туох айылҕа дьаммын сирбин-уоппун аһатан, алаадьыннаан, тугунан оннук аһатанмын туста да сылдьардахпын оннук этим, билигин эмиэ оннук. Ити барыта предкаларбыттан бэриллибит. Мен бу кыра эрдэхпиттэн бу маннык ыттары тутабын, сахаттарын сөбүлээн. Хака баарын тухары хака наҕа, хака һылгыта, хака ыта уонна саха тустуута баар буола дии саныыбын. Кини тымныыны олус үчүгэйдик тулуйар, хаарга утуйар, айылҕа муоһахтарын бартын бэккэ диэн тулуйар. Буурҕаны, тыалы-хаары, итиини, аччыктааһыны хас да күн аһаабакка сылдьыан сөп. Былыр-былыргаттан булт кэмигэр киһи уонна ыт биир санааннан сылдьаллар. Ыт кыылы үрэр, тохтотор, булчут үөмэн кэлэн оҕунан ытар. Ыттаах булчут элбэҕи бултуур, дьонун аһатар. Билиҥҥи кэмҥэ куһаҕан булчуттааҕар үчүгэй ыты бултка илдьэ сылдьар ордук дииллэр. Теди курдук саха чулуу эр бэрдигэр Герман Степанович Контоевка өссө төгүл истиҥ төлөннө хаҕарда буоллун. Бу үтүө хонуну биһиги тутаммыт бүгүн көрөшлөрбетигэр үллэһиннибит. Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спортка үтүөлээх үлэһитэ үрдүк аат бэрилиннэ. Саҥа дьыл аптаах тыына бу күн бэҕэһээҥиттэн саҕалаан хас биирдии саха ыалын мааны дьиэтигэр киирдэ. Онон аптаах, алыптаах түгэннэр эһиэхэ үксүү туралларыгар баҕарабыт. Билиҥҥи биһиэхэ хаарыска биэриэхпит, ол курдук Сунтаар Түбэ Дьаарханын харыйатын биһиэхэ көрөөччүбүт үллэстибит. Бу курдук симэнэн турар, наһаа үчүгэйдик көрөргө. Өссө даҕаны ити курдук хас биирдии киһи бэйэтэ дьиэтин олус диэн хатыламматтык, уратытык киэргэтэллэр. Махтанабыт. Биллэн турар, хаарысканы барытын биэрэн көрдөрөр табыллыбат. Күндү көрөөччүлэрбит, онон хассын кэлигэлэрбит Айта Константинова, Михаил Сергеев Метон кыаллар табыллар буолааны бу эһиги ыппыт хаарыскаларгытын биэриэхтэрэ. Билигин салгыы биһи биэриибит кэнниттэн саха сатаабата суох биэриини көтүппэккэ көрөөрүн, кэпсэтиигэ аһаҕас эфиргэ хайаан даҕаны кыттыһаарыҥ уонна ханнык ыалдьыты өссө эбии көрүөххүтүн баҕараргыт туһунан Инстаграм сирэйгэ суруйа ыыта олоруоххутун сөп. Бүгүҥҥү биһиги эпиирбитин кыһын мантан саҕаланар диэн ырыаҕа килиибинэн түмүктүөхпүт. Христофор Горохов тылларыгар, Алексей Калининскай Луҥха музыкатыгар, Владимир Жирков тылбааһыгар, Татьяна Окорокова толоруутугар Кыһын мантан саҕаланар диэн килииби салгыы көрүөххэйиҥ. Көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Кырдьык даҕаны кыыдааннаах кырыа кыһыммыт биһиги тапталлаах Сахабыт сириттэн саҕаланар. Этэҥҥэ чөл туруктаах буолун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.